Muito bom dia, muito boa tarde, tudo cabo-verdiano ki sa ta ben sisti es live. Live di oji é razão di suspensão di ileison prizidensial di paicv dia 30 pa un dia indeterminadu pur kauza sa speradu disizon di Tribunal Konstitusional. Kel razon ki é real, kel faktu real, kauza mesmu di es suspenson ka papiadu. É ka kota di Francisco Carvalho ki sta en jogu. Tudu nhos, nhos konpartilha, ma N splika nhos razon di es suspenson di dia 30 di marsu, ki é oji, ki era un dia pa tinha ileison, mas e foi suspendedu non pur razon di kota di Francisco, pamodi kela ka ten akabimentu, ok? I Francisco fla e paga tudu kota. Ago N ta ben mostra nhos kuze ki é razon di es suspenson di ileison. Gentis, nhos konpartilha, tudu mundu pa djunta pa konpartilha, purki nhas live ultimus dias li é live muitu sklaresidu, é live muitu klaru. i ta dimostra verasidadi ki ka ta papiadu. Tudu algen ki sa ta entra live ki bu kre mudansa na Kabu Verdi, si nu kre mudansa na nos vida, nhos konpartilha live. Nes mumentu li é mumentu di bu konpartilha live. É ka mumentu di bu ben pensa kuzê ki N ta pidi kada un di nhos, konpartilha live. Skrebe bu kumenta, bu da bu opinion, purki vós di povu é di bo. Ali sta sima di tribunal, ali sta sima di asenbleia, ali sta en sima di tudu partidu, purki ali sta povu. Povu li sta nason di Kabu Verdi, un stadu di direitu autónomu rekonhisidu na Nasons Unidas. Anos é kabuverdianu. Nton, li na kel-li Voz di povu li é spiritu di kada un di nos ki ta sta ta partisipa. Konpartilha live. Tudu mundu pa konpartilha live. Pa tudu mundu konpartilha live, gente. Nsa pidi nhos favor pa tudu mundu konpartilha live, pamodi N ten ki konpartilha-l pa tudu pájina ki meste konpartilha. Razon di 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 alterason di datas di vou di di votu di ileison interna di PAICV. Tudu mundu pa konpartilha es live, tudu mundu pa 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 kumenta, pa bu da bu opinion, pamodi di stúpidu nu ka pode tratadu más. Nu ta tratadu di stúpidu pa kuruptus di Kabu Verdi. Djentis, di stupidez dja sta dimás. Dja nu ten 35 anu di dimokrasia, nu tratadu moda un besta. I gosi li é frutu di kel dimokrasia ki dadu na 90. Nu ka ten ki ben di ataki no. Ok, nhos konpartilha, djentis. Pa tudu mundu konpartilha, nhos para li i. pa N pode ka konpartilha primeru, purki si ami N ta konpartilha, mi ki ta realiza live, mi ki é produtor, mi ki ta ki ta papia, mi ki é prezentador, mi ki é piskizador, mi ki é ridator, mi ki ta faze tudu kel-li, é pamodi anhos nhos ten direitus, ma nhos ten diver di konpartilha live, si nhos kre mudansa, purki di Kabu Verdi. Ka ten kau di bai. Kau klaru ka meste kanderu. Nton bo ki ten ki konpartilha live nes mumentu li. É un responsabilidadi di bo. Tudu algen ki sta li na live, N ta pidi nhos más uma vezes ki é un responsabilidadi di bo. Gósi é ka Francisco, gósi é ka PAICV, gósi li é bo ki é inpurtanti nes mumentu li. Purki razon di suspenson di dia 30, ki é oji, ileison di PAICV é ka pamodi Francisco ka paga kota ô paga atrazadu ô kel tudu fantuxada ki es faze. É ka kela. Nhos konpartilha gentis. N sa spera pa nhos konpartilha live. Nhos spera pamodi N ten ki manda pa X lugar. N sa so ta konpartilha manenti gentis. Gentis, nhos ten konpaixon des kriatura ki sta li. Mi ki ta faze tudu kuza. Anhos nhos ta ben odja live. É pa kada un di nhos, sima kantu Francisco ba papia, ki tudu algen fika ta konpartilha. Nu ten ki para ki es diskriminason li, purki luta é di tudu i todos. Nu ka pode spera so pa ora ki un prizidenti ta papia ki é pa nhos konpartilha. Pamodi kel-li ta dimostra ki nu ka tene union. Kel-li ta dimostra ki nos luta ta ser fraku. Kel-li ta dimostra ki abo ka ten, abo bu ta skodje kel ki é pa konpartilha ki bu ta atxa pamodi Francisco ta ganha, pamodi Francisco ta papia. Nau, abo é Francisco, ami é Francisco, nos tudu é Francisco. Ora ki ami ta papia, Francisco sta papia. Ora ki abo sta konpartilha, Francisco sta konpartilha. Anos é Francisco. Francisco é un líder. Francisco é un sol pa nos tudu. Bu ka pode konpartilha un pa bu ka konpartilha kel otu, sabendu ki é un luta di tudu i todos. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos, djentis, é mutu inpurtanti tudu algen pa konpartilha live ki ki N sa ta ben faze pa N splika nhos razon di Francisco Carvalho foi suspendedu. Djentis, N spera nhos mas nhos ba ta konpartilha i Francisco onti ser muitu sklaresidu. Francisco onti ser muitu sklaresidu. Gostei bastante, mas so ki u ki N sa ben papia ku nhos Francisco ka sa papia ku nhos, tribunal ka sa papia ku nhos, ningen ka sa ben papia ku nhos, u ki sa ben papia ku nhos. Nhos sa preparadu, djentis? Djentis, tudu mundu ki sa na pájina pa nhos tag nomi di algen, nhos konpartilha pur kauza es luta é di nos tudu, abo é inpurtanti, abo é konbatenti. Konbatenti tudu, kada un ta sa na se ária. Gosi bu ária é konpartilha. Kuzê ku sa ta faze na live só pa bu odja live? Bu ka ben spreta no, nu ben nu ben traze alimento spiritual pa nu toma Cabo Verde. É ka kela ki é problema. Pa nu sai di pobreza, pa nu sai di miséria, pa nu ten trabadju, pa nu ten avion, pa nu ten saúde, pa nu ten edukason. É ka kela? Si é kela nhos ten ki konpartilha. Abo kuzê ki nhos sa ta spera? É di grasa. U ki é inkrível, nhos ka ten nuson. Nhos ka ten noson di puder ki nhos tene di grasa. Di grasa. Na bu tilifoni. Pamodi kuantu más bu konpartilha-l, el ta txiga na otu tilifoni. Nha jenti, bu ka sa ta toma karu pa ba ninhun kau ô toma avion, nau. Bu ta sta xintadu na kuartu banhu, ô bu ta sta riba di kama, ô na kadera di sufá, ô ta kuzinha, ô ki for. É sô bu para, bu konpartilha i bu larga kuzas spadja. Kel-la ki é bu trabadju. Porque nos unido, anos é mas forte. Djentis, N tene mensajen muito forte ki oji N ta poi nhos lánpida na kabésa di razon di Francisco di suspenson di ileison. É ka Francisco ki é kauza di suspenson di ileison. Es uza Francisco pa kubri skándalu. Dja nhos kumesa ta ben na nhos. Es uza Francisco, es kria tudu pa disvia atenson pamo prublema é ka Francisco. Francisco sta normal. Francisco paga se kota, Francisco tene se e apresenta mas di ka se e apresenta 6 mil e tal ou 7 mil e tal ki é algen na se lista. Francisco tene tudu kuza. Nhos para nhos rifleti. Kandidatura di Nuias Silva. N fla nhos ki Nuias é pulítiku más prigozu ki dja surji na stória di Kabu Verdi. El ta fika na stória di ómi más prigozu na vida pulítika. El e ten ki ser iliminadu di pulítika na Kabu Verdi. Ma é nos ku luta di Francisco pa kel-li ka ripiti nunka más na stória di Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Noias tene sistéma di Kabu Verdi riba del, riba di se kósta. Si si Noias sai, sistéma interu ta ronba. Nton, e ten ki e ten un présu a pagar. Agora, na es negosiason, nhos ba ta obi ben, na es negosiason di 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 panha PAICV, di es poi PAICV na un infernu, sima Julion flaba. Julion fla mi ki faze PAICV un infernu. Nhos odja un disgrasiadu ta papia kela. E faze un post, e fla Alex blokia-m, kaba Alex faze PAICV un infernu. Dja, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nu entra sen, nu sigi, nu pô-l más txeu algen. Abo kel ki N sa ta tra di mi, ki N sa ta tra li, é mensajen di Deus. U ki N sa fala ku nhos li é mensajen ki povu meste. U ki N sa fla nhos é lus, é poi lánpida. Abo é ka besta, abo é ka igunoranti, abo bu ten valor. Nton, é unidu ki nos é más fórti. Si nu ka uni, si nhos ka konpartilha, si nhos ka skrebe, nhos ka kumenta, nhos ka faze nunhun di kel-li, siginifika ki ka vale péna. Anos nu ka pode ta sta sô ku Francisco. Anos nu ten ki sta ku tudu algen ki sa ta apoia Francisco. Pamodi é un mensajen, é un ideolojia, é un kaminhu. É un direson, é un diretrizes, é mudansa. Mudansa é pa tudu. Gente, nhos obi li. Mudansa é pa tudu. Mudansa é ka pa Francisco não. Mudansa, abo mudansa é ka pa Francisco. Mudansa é pa tudu. Nton nos tudu nu poi pé na aselerador, nu mete mudansa pamodi di li é rumu a vitória. Ma nhos, nhos ten ki poi pé na aselerador tanbe. Ok? Nu en kumesa. Pa N kumesa live, nhos tudu sta priparadu? Nhos tudu sta priparadu pa live? Nhos tudu sta priparadu pa live? Nhos da dedu pa altura, nu kumesa. Si tudu mundu sta priparadu pa live, da dedu pa altura, nu kumesa. Ami é primeru ki ta da dedu pa altura, mi N sta priparadu. Ago N kre odja nhos la go. Ami N da dedu pa altura ki mi N sta priparadu. Alex, xa N poi, xa N poi pa nho mostra nhos pa mi N sta priparadu. Nondé N ta poi dos dedu, nen ka un dedu propi. N ta poi primeru un dedu, N ta torna poi mas un otu dedu pa mostra nhos pa mi N sta priparadu propi. Nhos odja la. Mas un numeru N ta torna subi, nhos ba ta odja. Ami N sta priparadu, N sta spera nhos tudu pa pa nu sigi. Mas dos dedu pa altura. Djentis, nos tudu ten ki sta na un so vos nes mumentu li. É inperativu y é muitu inpurtanti. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos, nu ben aranka gosi li. Gentis, N kre poi nhos un lánpida na kabésa. Nhos ta atxa ki Nuias sta el sô? N ta faze nhos un pergunta. Nhos ta atxa ki Nuias Silva ki kria tudu es es ki kria e kanpanha di disel ki kria tudu es porkaria li tudu es porkaria li ma tudu es djentis es ka sabi nen kuze ki es fazi pamo nu sa ta bai pa ma mostra nhos kauza di es alterason di dia 30 kuze ki sa ta kontese nhos ta atxa ki es é so Nhos atxa ki Rui Semedo e Julião. Nau! Nuias Silva sa ta reprezenta diputadus di PAIC, di, di, di part, un, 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 un padás di. Porque Janira é ka sa reprezenta. É ka sa reprezenta Kalikas, é ka sa ta reprezenta também Carla, Carla Lima. E nton kuzê ki ta kontese e kes diputadus ki sta na PAICV ki apoia Francisco sta divididu dentu di parlamentu do mesmu bankada ileitural. Odja kuze ki Nuias sta nel. Porque é ka Francisco, é Nuias ki tene es problema porque el é vice-presidente e presidente di PAICV Júlio e Rui Semedo também sta ku Nuias e também Julião. Ki sekretáriu jeral é diputadu. Nu tene Julion diputadu, nu tene Rui Semedo diputadu, kel-li kes di PSB. Nu tene kel otu grupu, nu tene kel kel Denis Lobo, nu tene un xis diputadus na parlamentu ki sa ta ki é di paicv ki sta ku nuias. Nton kel ki sta ku Francisco, paicv sta divididu dentu di parlamentu. Odja disgrasia ki sta. Kel-li é antikonstitusional, purki diputadus sta la pa riprizenta nasãu. Kel-la em primeiro di tudu. Es Nuias Silva ku se ikipa, kel-la é disgrasa, kel-la é kai tra IPAICV. Agora nu bai ku kalma. Tudu sistema, modernia, vida boa, kes viajens, kes konpras di karu, kes vida, mininu ta ba universidadi, ta ben, ta torna viaja, ta ajuda di kustu, tilifoni, kaza, Água, tudu kuza pagu, tudu vida boa pa pulítiku. Pulítiku ten un vida di luxu más di ki tudu algen dentu di Kabu Verdi. É verdadi ô mintira? Pulítiku ten vida di luxu más di ki un karker kumersianti dentu di Kabu Verdi. Kumersianti ta produzi dinheru, pulítiku ta produzi kuzê? Pulítikus na Kabu Verdi ten vida más boa di ki un karker kumersianti, más di ki xinês, más di ki un karker kumersianti, ka ti donus di otel. Pamodi pulítikus ta ba otel di grasa, pulítikus ta viaja di grasa, pulítiku tudu kuza é gratis. Nton, Nuias Silva é kel ómi ki éra diputadu, ki é di sistéma, kuzê ki ta faze? Nton, tudu risponsabilidadi di kel uma bolu di Kabu Verdi ki ta rabentadu atoa, Nuias ki sa ta aguenta preson. Agora, N ta faze nhos es pergunta li, kual é troka ki e faze pa el toma es risponsabilidadi? I el é un elementu, é un ómi di negósiu. É un businessman. Un businessman mentalmenti é númeru. É ka ta trabadja ku emoson. Ka ten nun businessman ki ta trabadja ku emoson. N sa ta leba nhos poku poku pa nhos pode intende razon di mudansa di 30 sen dia determinadu. Nton, Nuias Silva, ael, Para alén de trai paicv e kebra paicv na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, ki foi klaru i na vista di tudu mundu, sai na jornal, sai na tilivizon, sai na tudu kau, tudu algen sabe, é verídiku, é klaru, ka ten di diskuti kela, ka sin? Pamodi e trai, e djunta ku mpd pa vota kontra paicv, ki es es pirdeba dentu di paicv. Ago nu ata odja li. Nton, kuze ki sa ta kontese? Es es tudu prubléma ki sa ta ten déntu di PICV é pamodi Francisco ta ba korta tudu kes kuza, kes korupson, kes vida boa, kes favorese família, kes dinherus di di ki ta gastadu atoa, pur izénplu di pa ba faze i i pa pa ba faze mo ki se txoma-l pa ba faze inspeson pa ba faze i i i é un monti dinheru ki ta gastadu a toa ma son milhons i pa subsidia Kabu Verdi interilhas na undi ki kel dinheru nhos atxa kel dinheru ta bai tudu pa pa Kabu Verdi interilhas modi ki bo bu ta tra 700 i tal mil kontu Bu ta da un enpreza ka ten barku, ka ten voo, ta ka ten barku, ka ten ka ten viaja, ka ten nada, ta kontinua o mesmu ou pior. Bu atxa kel dinheru ta bai, nton bo ta paga pa fika pior. Tudu kel é un jogu di dinheru, di kume dinheru. I tanben di kel di Lofslender ki foi fetu. Anho nhos ta atxa ki pulítikus di Kabu Verdi, Ulisses é ekonomista. Es studa, es studa, es studa negósiu. E também, e Olavo Correia é um economista. Nunes Silva é um economista. Então, es, ses objetivo é kuzê? É negósiu. Agora, modi ke bo tem um objetivo de negósiu, po, político ta enrikise e povo ta empobrece. Então, é li ki sta problema. Francisco sa uzadu komu un bodi spiratóriu pa lebadu pa tribunal pa odjadu si ta ranjadu un kauza pa Francisco ka ba ronba kel kaza. Nton, kuzê ki sa ta kontise, muitu inpurtanti, kuzê ki sa ta kontise, Francisco Carvalho, nhos obi li, Fran xa manda un mensaji ma algen manda un koiza gosi li. Xa-m e si N tene li, si N ka tene li, N ka tene li, N ka ta konsigi manda-l. Xa-m oia li. N ka tene li si N. Nton, Francisco Carvalho. É kel ómi ki sa ta ben tra povu di mizéria. El sa ta ben inverti tudu kel vida boa di pulítikus pa dinheru ben txiga na bazi, ki é povu di Kabu Verdi ki sta sen trabadju, sen saúdi, sen transporti, sen kumérsiu, sen idukason, sen justisa, sen kondisons di vive na sosiedadi, jovens tudu na droga, na álkua, ka ten prugrama pa salva povu. Nton Francisco ta ben traze tudu kel-li, avion di grasa, barku di grasa, i, a, a, avion 5 kontu, barku 500 skudu, ospital di grasa, medikamentu di grasa, ka ten pagada kama, pa ten, nton tudu skola di grasa. Nton tudu kel trabadju di Francisco ke fai ta faze é dinheru la na pulítiku ki sa ta mama, ke ta ba tra pa ben da povu. Nton Kel-li é un di kes kazu. Agora, tanben ku Francisco ganhandu PAICV, ten sondajen i kaba dispos di sondajen, ki é kel tudu ataki li ki es faze Francisco. Francisco dja aumenta kapital. Abo Francisco gosi sta mas forti ki kel Francisco di sondajen. Abo gosi li Francisco, kel Francisco ki nu sa ta odjaba na autarkia, é ka kel Francisco ki sta gosi li nau. Pamodi Francisco ki sta gosi li é un Francisco ki txiga un dimenson ti se manera di papia, ti se manera di spresa, ti se manera di organiza ideia, ti se manera di tudu algen gosi. Gosi tudu mundu konxe Francisco, tudu mundu sta ku Francisco. Nton kuzê ki sa ta faze? Es es ataka, es ka ataka Francisco, es ataka povu. Sistema sa ataka povu. Abo Nunes Silva ka sa ataka Francisco, es sa ta ataka povu. Pamodi é povu ki ta ba dadu kumida. Francisco sa ta ba tra di la di riba pa da pa da pa da povu. Nton Gosi é povu ki ta ataka, purki si e korta Francisco e korta povu. Povu ta fika sen ospital, sen idukason, sen transporti, sen skola, sen é un monti prublema. I kaba sta ben go ku raiva ku tudu. Nuias Silva tene un responsabilidadi di guenta tudu ministru, di guenta tudu guvernu, di guenta tudu diputadus, di guenta tudu kes instituison ki ta faze, ki ta uza dinheru a toa, ki é sô gastu, ki ka ten nun produtividadi. Tudu kel di TACV, di dadu aval a dias i dadu xis dinheru pa TACV. Kantu dinheru dja dadu pa TACV kontinua ta vua ki ti inda. Pô, nha jenti, agora ki bu ki bu tra dinheru ki bu da un enpreza pa midjora, enpreza ta midjora, enpreza ka ta piora. Es kuantu más es ta tra dinheru, es ta da, ta piora, ta torna tra otu, ta piora más, ta torna tra, ta piora más, ta piora, ta piora. Bai, bai i Best Fly ka ta vua, Binter ka sta vua. Tudu enpreza ki entra Kabu Verdi pa ba faze negosiason ku voo ka ten. Nhos oia, tap ta faze se voo. Tap ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. Tap ta leba ses pasajeru, SATA ta leba ses pasajeru, TUI ta leba ses pasajeru. Tudu enpreza di stranjeru ka kre nada ku guvernu di Kabu Verdi. Purkê? Purki guvernu di Kabu Verdi é un sangi suga sangi. É un sangi suga. Kuzê ki el ta faze? El ta absorve tudu rekursus pa ses bolsu. Nton, Francisco Carvalho é kel ómi ki ben kaba ku kel. Nton, Nuias Silva, PAICV, kel kupla Nuias Silva, Júlio e Julião Correia Varela, Rui Semedo, es es sa ta trabadja porque es é parte do sistema. Julião é diputadu na Asenbleia. Rui Semedo é diputadu na Asenbleia. Nton, es é un ekipa ku guvernu di mpd ku tudu es pa ka dexa Francisco konkorre kel é un kauza dja nhos intende djenti si nhos intende nhos da dedu pa altura viagens ta kaba tudu kuza ta kaba ka si djenti si nhos intende nhos fla ago nta bai go na kuza mas gravi é ka keli nau keli nsa ta mostra nhos un pontu di di kuze ki sa ta kontise djenti si nhos responden ka ten ninhun korupson ki ta fazedu ki ka ta pagadu Pamodi ki trafikanti ta bende dróga? Pamodi el ta ganha dinheru. Pamodi ki un algen ta pamodi ki un algen ta ba ronba kaza di algen? El ta ba ronba kaza ka pa la se ka minse nada? É pamodi el sa ta ben ku algun bens. Ka ten ninhun fraudis ki ka ten un pagamentu pur ditras. Kel-li é lei de tautolojia. Kel-li é tautologia. Tudu gatu é pretu, Alex é un gatu, nton Alex é un gatu, Alex é pretu. Nton é si, ka ten ninhun korupson ki ka ta pagadu. Gentis, ka ten ninhun korupson ki ka ta pagadu. Ka ten ninhun koruptu ki ta faze korupson so pa faze pamodi gosta di faze korupson. Nton, tudu kel koiza dentu di MP, di PAICV ki sta kontise, tudu é un jogu di dinheru ki sta la. Nhos sa ta oia gravidadi. Nhos sa ta ntende prusesu? É dinheru ki sa ta movimenta es prubléma dentu di PAICV. É jogu di interesi. Jogu di interesi, ma é ka jogu di, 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 di interesi pesoal, di, sô di interesi di pesoal ô di família, nau. É di interesi di tudu sistéma. Nton, tudu ta injeta dinheru la. Purki é móda un funil. Funil é largu, ma tudu ta sai la na kel bóka di funil. É la ki sta Nuia Julion, Nuia Silva, Julion Correia Varela y Rui Semedo, purki es ki é bóka di funil pa água sai. Nton, komu Francisco kre rabenta ku kel bóka, pa kel bóka ka izisti, pa kel tudu sai pa entra pa povu interu, nton kuzê ki es ta faze? Es ta kria tudu difikuldadi. Agora nhos oi li, na 3 dia di ileison, es ka tive responsabilidadi na 3 dia di ileison, pamodi es ka faze-l a 3 semana, a 4 semana antis. Nhos, nhos para di nhos odja. N ta faze nhos un pergunta. I tanbe, si Julion Correia Varela é sekretáriu jeral, el tinha tudu dosie, tinha tudu informason, purki Julion sabe di pagamentu di Francisco. Pamodi ki es dexa bai ti txiga kel situason la, pa es ben kria tudu kel kuza li pa distrui tudu família i projetu i tudu algen ta jenda se vida. Nhos sabe ki na Fransa i na Lixenburgu ten algen ki ka ten informason ki ileison mudadu di 30 pa dia indeterminadu, ka ten data, algen sa ta ba vota, ta atxa porta fitxadu. Nhos odja un disgrasia di kes algen la. Abo kuzê ki Nuias, ekipa di Nuias Silva faze, ami N sa dimira, N sa dimira algen ta apoia-l. N odja xis algen ki ki N tinha respeitu pa es, purki Salmos 1, Ben-aventuradu é akele ki no anda no konselhus dos pekadores. Tudu algen ki ta anda na konselhu di pekadores, el é pekador. Não se senta junto ku escarnecedores. Tudu algen ki ta xinta ku algen escarnecedores, el é escarnecedor. E não se detém no kaminhu dos ímpios. Tudu algen ki si para na kel lugar pa fika la djuntu ku ladron, djuntu ku bandidu, djuntu ku kuruptu, djuntu ku asasinu, djuntu ku violador, djuntu ku kes algen ki ta sta na kuzas di vida di krimi, di u ki for, el e ta faze parti del. Nton, el el. Tudu algen ki sa ta poia nuias a nhos, ten algen ki é vítima di es situason, purki nhos sta na un ignoransia, nhos ka sta persebe kuzê ki sta pur ditras. Sta algen ta apoia-l sen nisisidadi. Agora, N ta ntende José Maria Neves, N ta ntende diputadus, N ta ntende primeiro-ministru, N ta ntende mpd, N ta ntende. Agora, un algen dentru di PAICB pobri, na mizéria, bu atxa ki el ta apoia-l atoa? Nhos atxa ki algen, si tudu mundu kre Francisco, si, si un kuartu, un, nau, un kuartu kintu di PAICV, ki é 80 pur sentu di PAICV aproximadamenti, sta ku Francisco. Tudu mundu dja odja, tudu algen sa ta odja. Aí es kumesa kampanha du zeru, sen nada. Tudu kel é dinheru, ki é dinheru ki ta faze tudu kel la. Abo bu ta ba faze un kampanha bo so? Ma si bu ten dinheru bu ta konsigi tudu. Nhos ta lenbra Abraão Vicente? Abraão Vicente faze un kampanha, fladu entregadu 600 mil kontu. Pa kel kampanha tomamos praia kustu ki kustar. Pamodi tudu algen fika, abo algen na kampanha di Abraão Vicente pagadu tudu dia. É dinheru ki tene kampanha di di aderênsia di algens insensatus djuntu ku Nuias. Agora nu en para di Nuias. Nhos ta atxa ki kel ekipa Rui Semedo, Nuias y Julion ka ten nada pa es guenta, pa es ka ten, ker dizer, es é dodu. Es ta ben briga ku povu di Kabu Verdi, ku tudu nason, ku tudu algen ki sta ta da riba des. Aes dja sega, es ka tene interesi ku PAICV, es ka tene konpromisu ku Kabu Verdi. Nhos sa ntende kuzê ki N sta fla nhos? Konpromisu di ekipa di Nuias i di Nuias Silva, di Julião Correia, di Rui Semedo, kel ekipa Jorge Lopes, tudu es, ses konpromisu é ku sistema, é ka ku povu. Francisco se konpromisu é ku povu. Pur isu ki el fla el ta poi avion 15 e 5 kontu e 5 kontu, barku 500 skudu, ospital di di grasa, medikamentu di grasa, skola mininus ta ten asesu ba studu. Nton Francisco ten un konprimisu ku povu. Kaza para todos, kuartu banhu para todos, tudu keli suguransa i pa ten barku, pa ten avion, pa ten transporti, pa rabidanti, pa taksista, pa pa tudu algen koitadu di Kabu Verdi pa ten sima es fla pa kada un sinbon i un kriston ten un gota di agu pa el é kela ki Francisco Carvalho sta na el nton kuze ki sa ta kontese kel kel suspenson di di ileison oji é ka é ka Francisco Carvalho é o sistema Dja es ba leba kuza pa Tribunal Konstitusional. Un kuza ki podia serba rezolvedu dentru di paicv. Nton, nhos obi li, jenti. Jenti, nhos obi li. Tudu kel-li é un maldison pa povu di Kabu Verdi. U ki é inkrivel go, kuze ki es ta faze? Es kre mata povu. Imigranti i povu di Kabu Verdi, nu ten razon di nu xinti raiva. Raiva é un sentidu puzitivu purki bu ten sentidu di xinti-l purki é un instintu natural. Bu xinti raiva, bu ta difende, bu ta xinti agresividadi pamodi kel abo si algen invadi bu kaza kuzê bu ta faze? Bu ta kruza mon pamodi bu ta kore-l mon na kabesa? Si algen viola-u bu fidju mo ku ta fika? Nton kel-li es es mexe ku tudu kabuverdianu. Pamodi Francisco é ka Francisco, pamodi Francisco ta mora na Vila Nova. Francisco ka ten karta konduson. Francisco ka sa ta luta pa karta konduson. Francisco ka sa ta, é ka ten bisikleta. Francisco ka sa ta luta pa bisikleta. Francisco ka ten moto. Francisco ka sa ta luta pa moto. Francisco ka ten karu. É ka sa ta luta pa karu. Francisco ka ten kaza. Francisco ka sa ta luta pa kaza. Francisco ta mora na Vila Nova, na ladera. É ka sa ta luta pa la mora la na riba praia ou na, na platô. Na... Nton, si nu repara, es luta li é kontra nos. Luta ke sa ta kel tudu mal ke sa ta faze na PICV é kontra nos. É kontra nos, é ka so militanti nau, é kontra nos. Nton nu ten un puder di nu revolta, di unifika, purki nes mumentu li nu meste union. Povu di Kabu Verdi nu meste union, purki union é ultimu, é únika arma ki ta fortalese-nu. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos na es live. Oh, Bela, faz, e, ok, xa-m poi Bela Veiga na live. E foi pa N pô na live, xa-m pô na live. Xa-m poi Bela Veiga na live. Gents, ka nhos leva mal, nu ta ta bai poku poku, porque es koisa li é a sério, é ka brinkadera. Bela Veiga, nhos para li. Bela, N sa ta ben txoma-u. Gentis, nhos konpartilha live, ok? Kel-li é mutu inpurtanti. Ok, nhos para di gon ben txoma-l. Ali N ta txoma-u, bu ta poi, bu ta poi kanbra, bu ta papia. Poi kanbra pa bu pode papia. Nau, poi kanbra, aseita kanbra. Ya, ali Bela Veiga nes mumentu li tudu algen konxe-l. Nton bu fla pamodi bu kre da algun opinion li na live. Kuze ku teni pa bu fla? Kuze ku teni pa bu fla li sin li na live pa pa N pode kontribui na live? Bu sa ta obi? Pode papia, nu sa ta obiu, nu sa ta obiu. U pode papia, nu sa ta odjau, tudu algen sa ta odjau. Bela Veiga, tudu algen sa ta odjau, ma u pode papia. Kuzê ku kre fla? U pode papia, bo u pode papia, bo ka ta odja live, mi abo abo é so pa u papia. Ó Bela Veiga. Papia men. Bela Veiga. Bu pode papia. Sa tudu bon. Kuzê ku teni pa flanu? Kuzê ku tene pa fla-nu? Kuzê ku tene pa fla-nu? Não, gente, Bela Veiga ka sa papia, nu ta perde tempo txeu e pamodi ka sa konsigi papia. E ka sa ta obi-m. Kuzê ku tene pa fla-nu? Kuzê ku tene pa fla-nu? Ok, ya, ya, ya sa, ya sa da go. Agora Ya, o papia. sa li sa li sim ta sigi li sim li bu life, li sim li tudu kuza ku sa fla, sa kampion. Sa kampion. Ah, kuza ki kontisi ku Francisco, kela nunka kontisi na storia Cabo Verde, mano. I kuzê ki bu ta atxa di kel koiza la ki kontese, ki es leba pa Tribunal Konstitusional, ki é Tribunal Superior di Kabu Verdi, un másimu di Kabu Verdi pa un ileison interna? Kel-la é un kuza, kel-la é un kuza ki pudi, kel-la é un kuza maldadi, kel-la é un maldadi ki es faze pamodi é un kuza gravi. Kel-la é un kuza gravi. Imajina bo, bo menbru di ekipa, bu própriu Bu partidu, algen ki ta pertense bu partidu ta ba faze un kuza di kel-la. Imajina go bu indimigu mo ki ta fika go. Yeah. Bu sa ntende? Imajina go bu indimigu mo ki ta fika. Bo gosta di, pur izemplu, un kuza di kel-la. Kel-la é un kuza gravi, irmanu. Kel-la é un kuza gravi, kel-la é un kuza ki ta fika na stória na Kabu Verdi un dia komu oji, pur izemplu, ileison ki foi adiadu, foi suspendidu. Kel-la é un kuza gravi, manu. E Kel un kuza, tudu povu dja staba prontu pa ba da ses votu di konfiansa oji na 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 ses kandidatu ki es ki es sta ba ileji. Pur izénplu, tudu militantis, gosi des vólta nu ta papial di militantis, ka si? Ya, ya, Pamodi ya. gosi é militantis ki sta vota na kel na kel na na kel ileison interna li. Pur izénplu, tudu militantis ki dja obiba tudu proposta, dja staba tudu disididu na ba faze ses votu, otus dja traba ses dia di trabadju. Otu dja, bu sabe, mundu, Kabu Verdi gosi, tudu mundu, Europa, tudu parti du mundu, i militantis di, di, di PSB sta. Yeah. I militantis sta. Pur izemplu, dja tra ses dia livri oji pa ba votaba, dja tra ses dia oji pa ba djudaba kes algen ki, ki ka ten karu, ki, ki ta meste ajuda pa ba vota, kentis grandi, o asin o asadu, bu sa ta odja? Yeah. Bu sa ta odja? Kel-la, kel-la é un kuza gravi, manu, kel-la é un kuza mesmu, mesmu gravi. Mi N odja munti kumentariu. N odja monti kumentáriu di kes pesoas, pur izénplu, di kes ekipa, pur izénplu, ki bai ki ba aprizenta kel kexa, ba aprizenta dukumentus falsu, komu N ovi através di Life di Francisco ta fla, i dukumentus falsu pa ba pa ba tenta i magua-l, pa ba tenta di digri se imaji, bu sa ta odja? Ya, ya, é Ó, verdadi. Francisco é un, Francisco é un gaju, é un ómi ki sénpri trabadja linpu. Francisco nunka entra na, na tipu di kuza di korupson. Francisco é un gaju, é un ómi ki sénpri trabadja onéstiku na si, na si trabadju. Bu sa ta odja? Ya, é verdadi. Ya, bu sa ta odja? Kel-la é un kuza, kel-la é un kuza gravi, kel-la é un kuza gra, gravi, gravísimu. Ma, Ma prontu, odja ma li. prontu, nu ta ben spera, nu ta ben odja pa frenti, ba amanhan, otu simana, ba amanhan, ba fin di simana li, nu ta ben odja kuzê ki, óra ki Francisco ba aprizenta. Ku se divogadu ku se ekipa ta bai ta ba odja kuzê ki Tribunal di Konstituison ta ben disidi. Bu sa ta odja? Sin, i kuzê ki bu ta atxa sta pur ditras des leba Francisco impugnason na Tribunal Konstitusional? Kuzê ku ta atxa Kela kuma. tudu ki sta ditras di sin li é propriu ekipa di otus kandidatus. Propriu ekipa di otus kandidatus. Es odja ma ma es ma es ka ten xansi. Disculpa, Jesus ainda ka ten xansi pezu ki Francisco tene, apoio ki Francisco tene nes momentu. Pamodi tudu sondajen ta fla klaru, tudu povu ta fla klaru undi ki Francisco bai. Ma povu kre mudansa, povu kre Francisco. Tudu mundu ta oi, ka ten algen segu ki ki ka ta odja kila. Bo gosi bu ta sai na rua, bu ta papia, sai na rua gosi na kualker aria kabuverdianu, mesmu na kualker parti du mundu, bu papia ku algen bu ta odja kuze ki es ta fla, odja logu. Djadois, kuza sta klaru ma Francisco oji sta saíba vitoriozu na kel ileison li. I es odja ma es ka ten xansi kontra el, i pur isu ki es sta ta tenta para-l. Ma Francisco ka ta para, Francisco ta bai ti undi ta bai. Sim. Francisco ka ta para, Francisco ka ta para, el ta bai ti undi tudu kau undi ki el ta bai, di undi ki sta lei, el ta bai nfrenta pe Pes i marka novu ileison pe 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 ba konkore. I keli, sima kel traval kes traval li, ta po Francisco mas forti. Ya, Ta poi mas pamodi, forti. pamodi? Francisco é un gaju vizionariu, é un gaju ki ta odja lonji, é un gaju ki ta ki ta toma kuzas ku kalma, serenidadi, trankilu, e ta bai a base di justisa pe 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 resolve problema. Bu sa ta odja? Ya, i nton nu ta agradese, pamodi kapaz di otu algen ben txoma Não, pa bu não, kanpion, kontribuison. kanpion. Thank you, Obrigadu, galera, forsa la. galera ki ta sigi Love li. you so much. Nu sta djuntu, ok? Forsa Ok, la. tchau, tchau. Gente, kuzê ki N sa ta fla nhos é o mesma koiza ki Bela Veiga sa ta fla nhos. Agora, N faze-l kel pergunta di Francisco Carvalho. Nhos obi li. I di Francisco Carvalho, pamodi ki ka ki ka ki ka nhos para di djentis? Bom, tene más algen ki sta spera xamada. I Francisco Carvalho ki nhos obi, pamodi ki es leba Francisco Carvalho pa Supre i Tribunal Konstitusional? É ka pamodi Francisco sa ta ganha. Kel-li é un di kes kauza. Mas, si tinha ileison oji, Julion Correia Varela, el, komu el ki é sekretáriu-jeral di PAICV, el ta paraba, axu eu, na tribunal. Ekipa di Nuias, ago N sa ben entra fundu pa nhos intende, mostra nhos tudu kel panorama. Ekipa di Nuias. Purki ora ki bai 1000 o 2000 o 1500 militantis ki ba vota na na Holanda ten un kaza es e 5 ses nomi ka sta na lista. A es tudu e militanti di PICV a muitu tenpu. Kel é so na un kaza. Ora ki ben odja na Purtugal na Fransa, na Lixenburgu, na Itália, na, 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 na Purtugal, na Spanha, na Alemanha, bu ta ba, agora nu ta bai go, na Amérika, na, na, agora nu ta bai na Kabu Verdi, na Mai, na Sal, na Bovista, na São Vicente, na tudu kes ilhas la. I tudu konselhu, i tudu meza. Na kada meza foi pagadu, pur izenplu, un 20, 30, otu 40, otu 20 pamodi di, otu 50 pamodi Francisco Carvalho. Kuzê ki ta ba fazeda ku sekretáriu jeral? Es dilei ki es faze, kel suspenson pa dia 30, Gentis, si tinha ileison oji, Facebook oji ta rabentaba. Nhos sa ta imajina na un meza ta bai 40 algen, ses nomi ka sta la, es é militanti, es votaba na 2021. Nhos imajina kuzê ki kes, kel-li na un meza, N ka sta fala na ke, pamodi e ta bai na tudu meza. Purki mais di 1000 militanti rinkadu nomi di kaderneta eleitoral di paicv. Nton, kuzê ki ta kontiseba? E ta da un krimi ki pode ba julgadu na Tribunal Konstitusional. Purkê? Sima Francisco, ki es leba-l pa Konstitusional, pamodi kel-li é ka pa rizolve na Tribunal di Komarka, é ka pa rizolve na Tribunal Relativu, é ka na Supremu Tribunal di Justisa, purki ten un statutu na PAICV, é un partidu ki ten mais di 33 mil militantis spadjadu en toda diáspora, en todo kantu di Kabu Verdi, enton kel-li é un krimi nasional. Abo situason ki Julion Correia Varela y ekipa diministrativu da Sekretaria di PAICV, Nen Janira, nen Francisco, ningen, ma ningen na mundu ka sabe prublema ki sta na kaderneta ileitural, a non ser si fazeda ileison oji ki ta daba uma bonba. E kel-li ki é razon di suspenson, es utiliza Francisco na 2 dias, 3 dia di ileison, es pa i pa Tribunal de Konstitusional ten 72 ora pa toma disizon. E ka ta pudi tomal, porque Tribunal Konstitusional pa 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 resolve es prublema, pa toma disizon, e ten ki obi, ten ki ten un inkéritu dentru di partidu ki ten ki ovidu várius algen i tribunal ka ten tenpu rekorde nes mumentu na 72 ora pa obi tudu algen. Nton kuzê ki es faze? Es é un koi é un ajenda studadu, é un ajenda prugramadu. Mi intenson ka di kandidatu ki na 2020 tinha sô un. Un kandidatu. No, no Henrique Lopes, nu skese kel di, di kela. Nu foka, nu foka na kaderneta di korupson i fraude na PICB. Metedu militanti so di Fogo. Metedu militanti, novu militanti so di Fogo i so di Boston. Nhos ta atxa ki kela staba dretu? Metedu militanti ki di mpd ki é militanti. Si konsigi provadu ki kel militanti di mpd e ten e e e militanti inskritu na mpd kaba e militanti di paicv kaba e ba vota na prizidensia. Kela kontesi li na Merka. Djentis ta pensa, N fala ku Yuka onti ontonti na live. E fla Alex kel é verdadi? Ya, é verdadi. Bu tene, bu tene, bu tene tanben kuzê ki ta kontise? Bu tene Es inskreve novu militanti, es kóre ku ku militanti antigu di partidu. Agora nhos odja un situason. Na Purtugal houve un aumentu di gentis. Julião, ele, Julião Correia Varela, mo, inda bu ka skapa. Inda bu ka skapa, nau. N ta garanti nhos kel sekretaria di PAICV la ja mira nhos tudu nhos obi es live li pa tudu mundu konpartilha kel sekretaria di PAICV la di manera kes kes bai N ka sabi na undi es sa ta ba para pamodi nen pa konpu ka ta da pa konpu mas nton uniku manera ki es ten é da riba di Francisco Iliminandu Francisco prublema di kaderneta ta fika ok, pamodi ningen di skapa ka sa ta abriga, ningen di Francisco Pereira ka sa ta abriga, nton Nuias ta fika el so. Nho, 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 djentis, djentis, N sta sertu o N sta eradu? Djentis, dja nhos rasiosina, nhos intende kuzê ki N fla nhos? Abo, kuzê ki sa ta kontise, sta un prusesu ki é pa leba Sekretaria a Tribunal Konstitusional Pur enkuantu ka fazedu kel ileison pa pode ten tudu dadus pa rekolhidu, ten ekipa di Francisco dja resebe más di ka sabe kantu riklamason. Riklamason sta la. Algen na nha live onti fla, ami nha nomi ka sai, ami N vota na 2021 nha nomi ka sai. Kel un ma monti di é un monti di algen. Nton kuzê ki ta kontise? Nhos uza, pur isu ki N sa fla militantis di PAICV, nhos uza kabésa. Purki iliminandu Francisco tudu kel korupson la ta ta rezolve. N fala nhos di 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 sistema, ka sin? Ki sta tudu riba des. Ago kel-li go N sa fla go di dentu di PAICV. Kual é stratéjia ki es uza pa da es prubléma? Nhos odja un situason. Gentis, kel-li é un situason gravizif. Kel-li é maior korupson na pulítika ki sta kontise dentru di Kabu Verdi. I u ki ta kontise na Purtugal omenta di 500 pa 1000 na tenpu rekord. Na un mes i tal, 500 milita omenta 100 pur sentu di militanti. Na Holanda omenta kuazi 100 pur sentu di militanti. Na Merka omenta X pur sentu di militanti. Nhos, nhos odja tudu kela. Tudu kela foi un kurrida di korupson inplimentadu i mandatáriu di Francisco 4 dia ou 3 dia, 4 dia, sim, 4 dia pa, pa ileison es ka resebe kaderneta di militantis na Portugal. Abo Julião, Julião Correia Varela, se es ka ilimina Francisco, es pode ba, N ka sabe nen na undi es ta para. Kandidatura di Nuias pode ben ser impugnadu purki ta ben labanta ten koizas ki ka papiadu ki ka ki Francisco ka reklama. Nhos repara, Francisco, ekipa di Francisco ka leba pa konstituison i konstituison i Tribunal Konstitusional ki Nuias vota kontra PAICV, Fábio konkore kontra kandidatu di PAICV ki ganha la ileison interna i Sueco tudu es i Nuias é visi prizidenti e sa ta konkore pa un prizidenti. Ka ten lójika na lójika du sentidu abo bu ta vota kontra partidu ki abo é visi prizidenti ka bu ta ben konkore pa prizidênsia di kel partidu. E ka ten komu. I dispôs, Nuias ka paga 5 kontu di kota mensal ki foi publikadu kuandu Julion publika. N tene kel email, N tene kel dadus ki nhos odja kuzê ki kontise. I, i, i Nuias paga sô 2 kontu i 500. E subidu pa 5 kontu, 100 pur sentu, pa 5 kontu ki é pa sirba pa konta korenti. Nuias paga sô 2 kontu i 500, e paga 30 kontu anual. E ka paga 60 kontu anual. Nton kuzê ki ta kontese? Tudu kel-li ten ki ba labantadu. É un puera, é un prubléma ki sta ki Francisco y se ekipa ka faze riklamason na mumentu izatu purki bu tinha 3 dia pa bu fazeba riklamason. Ekipa di Francisco ka faze riklamason purkê? Purki é kamarada. Ekipa di Francisco ka faze riklamason. Purkê? Purkê é partidu di PICV, pa ka frajiliza, pa ka mostra pamodi ten fraudi dentu di PICV. Ekipa di Francisco ka faze-l purkê? Pa ka poi militantis ta briga ku konpanheru. Ekipa di Francisco ka faze riklamason purkê? Purkê ka kre pa pa PICV ba paraba la Tribunal Konstitusional. I abo, kel ki Francisco ka faze, Ai es kome ten un konjuntu di kurupson i fraude dentu di sekretaria i no kódigu ileitural ki es tene ki sta tudu skankadjadu. Kódigu ileitural di paicv sta tudu diskankadjadu, sta tudu dizorganizadu. Ka ten, paicv ka tene kondisons di ileison nen ku disizon di Tribunal Konstitusional Francisco la di dentu. Purki. É tanta porcaria ki ka ta da pa resolve di un dia pa otu, porque paicv tive 4 anu enterradu. PAIC, secretaria di paicv, gente, nhos para, e ten 4 anu e ka konsigi un militante. Zero militante na Merka, zero militante na Portugal, zero militante na França, zero militante na Holanda. Nton, di un momentu pa otu, e aumenta númeru di militanti ki ki más txeu di ki kel ki staba na otus konselhu, kazu na Purtugal. Si N fla nhos, éra éra 500, pasa pa 1000, PICV dja ten 35 anu, e konsigi sô 30, sô 500 militantis na Purtugal. Agora, na períodu di 2 mês, e omenta Doblu na 2 mes. Na undi ki é pusível isu? Gentis, e ka kunpra arros, e ka kunpra leti, e ka e ka kunpra sapatilha, e ka e ka keli nau. Abo pa ser un militanti di un partidu, ten ki ten un rikizitu ki ta levau a ser militanti di un partidu. Abo ka ta ser militante, algen pega-u rastau na mon pa ser militante di un partidu. Pamodi ki na 4 anu ô na 35 anu PICV tinha sô 500, 500 militante na Purtugal, di, di, di janeru pa fin di fevereiru PICV dja tinha más 500 riba del. E ka ta faze sentidu i na, i na tudu lugar. Nton, i u ki é inkrível, i Julion ka seta militantis na Purtugal. E ka seta militantis di Holanda, novus militantis, e ka seta militantis di Santiago Sul, e ka seta militanti di Sal, e ka seta militanti di monti konselhu. E aseta 5 kontu, nton paga so 2 kontu 500. Interesanti, pamodi PAICV, ó Manuel Nascimento, pamodi antis di 2023, antis, gentis, Kel é statutu, artigu di PAICV, axu ki é 14. Nu para. Antis di kel kumison di PAICV fazeba kel enkontru di PAICV pa es disidiba, ki Julion bai ku un proposta na undi ki foi na 2024. I 28, axu eu, 28 di fevereiru di 2024, dja ten un anu i tal. Julion, PAICV txiga un konsensu ki kes militanti ki ta pagaba 2 kontu i 500, ki é kes órgons diretivus ki ten kargu na PAICV, e omenta-l doblu. Nton, kes otus di kes otus kargu pasa di kuza pa di pa 1500 skudu ô kuze ki ki N ka sta mutu ta lenbra. I 100 skudu, 100 skudu pa militantis di bazi. Kela ka alteradu. Sen skudu, tudu militanti ta paga sen skudu. Ma bu paga ou ka paga, bu ta vota. Ma pa bu ten un kargu di prizidensia, bu tinha ki tinha un kota fetu di desdi kantu kel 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 disizon foi tomadu, ki é di ta pasa di 2 kontu 500 pa 5 kontu. Nuias paga, kontuina ta paga ti fin di 2024, 2 kontu 500. Ten informason. Kuzê ki ekipa di Francisco faze? Ekipa di Francisco komete éru. Francisco é un algen tão umildi. Franci, Janira é un algen ki ta preokupa ku PAICV, ku imajen di PAICV. Janira guarda tudu, es guarda tudu kalikas, purki rapaz sa ta pensa na kamaradajen. Djentis, kriminalidadi ka ten kamaradajen. Kel-li é un kuza ki ta fika na stória. Má foi bon purkê es dimostra kenha ki es é. Kel, kel, kel inpugnason ki es entra kóntra Francisco, Pe, Francisco podia entraba kóntra Nuias, mas e pasa, e pasa, pa justifika tanbê nos tudu ki debe sabe. Sin, Manuel Nascimento, muitu bon, ya, N ka sta kóntra nau. Nton Francisco ka faze inpugnason di Nuias, purki e ka kunpri rikizitus, e ka kunpri normas, e ka kunpri kel statutu, kel lei ki es kria, ô kel, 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 kel manera di komu un algen ki ta konkore pa prizidenti di partidu, ki ten ki paga 5 kontu mensal, e ta da-u 60 kontu anual. Nuias ka tinha el. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco ka faze, Nuias faze-s. Kel-li é un di kes kuza. Agora nu torna regresa na kel pontu inpurtanti. Militantis di PAICV sta feiu. Bu pode ser más ignoranti ki bu pode ser. Bu pode ser más idiota ki bu pode ser. Bu pode ser más besta ki bu pode ser. Mas, nha jenti, kel-li é un situason ki sta na vista di tudu algen. Kel-li dja ba Tribunal Konstitusional. Kel-li dja dimostra várias reklamasons feitu ki nomi di rinkadu di lista. Algen fika ta txomadu na tilifoni ta fazedu pergunta si abo é Francisco ta riskadu di lista. Nton abo tudu kes dadus li i ten tilifoni guardadu abo tudu kel-li ta ba uzadu na tribunal. Sta un monti tilifonis xamadas gravadu. Algen ten ki ser responsabilizadu. Mas kuzê ki ekipa di Francisco faze? Nau, ka vale a pena nu en traze kel kiston li pa leba pa tribunal, purki nu ta ganha simé. Djentis, nhos obi, ami kel-li, el-li, ami N gosta di tioria di Trump ô di branku. Di homens branku di kes francês, inglês, merkanu, Suécia, Dinamarca. Ami N gosta di sta na meiu di merkanu ki ten konhisimentu. N ka sa ta fla kes merkanu stúpidu nau. Nhos sabe pamodi? Krimi ta konbatedu é ka ku emoson. Ora ku ba pa tribunal, bu ta txora, bu ta da taki, juiz ta fla si, nhos da-l kuza pa limpa odju, nhos leba-l ba da-l agu, e ba xinta, nu ta xinta, nu ta spera-l, ora ki e ka txora, ki e ka da taki, e ta torna ben xinta, e ta ser julgadu pa kel krimi. Juiz ka sa nporta, pamodi juiz ka sta, juiz é ka dotor di emoson, di psikiatra, di psikolojia, di kili, juiz la sta pa lei, bu mata, bu ten ki ba kadia, bu roba, bu ten ki pa, bu ten ki, nton kontise krimi na PAICV, ki Francisco omiti ekipa di Janira dexa bai pamodi Janira é jurista es dexa bai ago gosi go Nuias faze utiliza kel arma ki es es ka uza kontra ses inimigu es da arma a ses inimigu pa atakas ago kuze ki ta kontise so ki Nuias utiliza ekipa di Nuias ki ki tene Francisco na na Tribunal Konstitusional xa-m faze nhos un pergunta Kenha ki ten interesi na Francisco ka konkore? Djentis, ami N ten ki poi nhos lanpida. Kenha ki ten interesi na Francisco ka konkore? Kual é kandidatura ki sta más forti? Não, nhos responde, djent, não, não, djent, nhos, nhos, nhos konpartilha, nhos troka di ideia. Abo tudu es problema li é Nuias Silva ki é un disgrasia pa PAICV. É un disgrasia pa militanti i pa famílias. É un disgrasia pa nason di Kabu Verdi. Nuias Silva, djentis, N ta fala nhos ku tudu konvikson, si e ka ser iliminadu di vida pulítika, pa el podu la na fogu na Kâmara Munisipal, pa el ka ten ninhun otu okupason, pa larga-l la na Kâmara di São Filipe. Akredita ki é un dizastri pa povu di Kabu Verdi. Kel-li N ta fala nhos ku tudu serteza. Nhos sabe pamodi? Pamodi kel ki N sta papia nhos, nen Janir, nen ningen ka ta papia-l pamodi dja N odja-l. Gentis, ami N sta na futuru, ami N ka sta na prezenti. Purki se ka ser iliminadu gosi li. E ta ben da-nu dor di kabésa, é un mau frutu ki e ta produzi, é un mau árvore. Nton, kuzê ki ta kontise na pulítika? Dja nhos intende, N sa ta fala nhos no sistéma pulítiku. N ka sa ta fala-u di el ku se mudjer, ku ses fidju, ku ses mai, ku ses família, la nau, ka kela nau. N sa fala nhos na vida pulítika, purkê na pulítika, pulítikus ten ki txomadu atenson. Pulítikus ta votadu, es ta vive na kusta di povu. Nton, nos tudu ten direitu di nu papia. Nton, kuzê ki ta kontise? Julion Correia, el ki é diministrador di PAICV. Não, oh, Santa Oliveira, não, ali, gente, xa, xa responde kel algen li sini, nka kre respondeu, xa responde kel algen li sini. Samantha Oliveira, ami é presidente da República, ami é presidente di PAICV, ami é primeiro-ministro, ami é membro di governo, oh, ami é um, ami, ami é juiz. Ami é jornalista. Samantha Oliveira, bu ten ki kai na real. Alex é ka ningen moda bo. Nhos ten ki tra es konseitu di kabesa ki Alex é grandi algen. Alex é ka ningen. Alex é moda bo. Alex ka sta li pa Alex. Alex sta li pa nos tudu. Ami é ka kandidatu. Mi N ka ten influensia. Agora, ami N ten direitu di N difende nha povu sima bo bu ten direitu. Agora ten mas un otu kiston. A verdade nos libertará. É bíblico. Sem a verdade ka ten ka ten felisidadi, ka ten stabilidadi. Nton, kuzê ki ta kontise? Xa N tra-l di nha, di nha, di pin. Gentis, nhos odja. Nhos odja kuzê ki es faze. Sô pa mostra nhos un koza. Es sa ta faze txeu live kóntra mi. Ma N ta kontinua na kel kuza la. Nha, kuzê ki sta skritu li sini? Nhos odja. Xa N panha kanbra, N ben kel li sini. Es skrebe, Skándalu! Kámara Francisco kunpra apoiu du influencer y 7 mil, 7 mil, kuzê? 7 mil kontus? 7 mil kontus en dinheru y terenus da praia. Gentis, ami kantu N odja kel post li, é fetu pa Ercris Silva. Kantu N odja kel post li, kel post li fala-m txeu kuza. Tanbê sta uns doidu ta faze ta faze live, uns doidu, uns algen ki ka tene kabésa. Es ka tene kabésa nau. Alex Alex é ka kandidatu. Agora, abo na un ileison, abo algen ki ta ki ta apoia Trump, abo na Merka, es é tão stúpidu, es é tão ignoranti, es é tão falta di konhisimentu, es é un algen ki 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 é zeru propi na pulítika, es ka ta persebe prusesu di nada. Nhos ripara, mi N ka ta ataka ningen ki é apoianti di nha adiversáriu. Ami N ta foka na adiversáriu, é el ki é fokus. Nton, abo un algen ki ta apoia Trump, bu atxa pamodi sa ta ataka-l na kanpanha? Pamodi sa pirdi tenpu. Abo ta ba ataka un algen, abo ora ki bu tene bu pistola pa bu atinji, bu ta atinji alvu, bu ka ta atinji un koiza ki é ka alvu, ma bu ta disgasta. Nton, en vezis di es pensa, Nunhun kandidatu, nunhun apoianti di, di Nuias ka ta konsigi ataka Francisco. Nha se pamodi? Pamodi Francisco ka ten rabu padja. Nhos intende li? Francisco ka ten rabu padja. Abo pamodi? Nhos obi li, pamodi ki nhos obi li, pamodi ki tudu algen ta ataka sekretaria Gente, gente, nhos intende es kuza di muito interesante. Nhos intende es kuza di muito interesante. Abo, tudo alguém ta txoma Nuia já traidor di PAICV. Fla ele leba tribunal. Nhos fla Nuia pa leba tribunal como foi como ele é traidor di PAICV. É traidor di PAICV, não tem prova. Não tem prova, nunca tem prova. Para repetir prova mais uma vez. É ba vota na coligação. Ku MPD kontra PAICV, el é visi-prizidenti, Kaisa konkorre pa prizidênsia. El é prizidenti, el é visi-prizidenti, el é prizidenti, el é sugundu prizidenti di PAICV. Agora, modi ki bo é sugundu prizidenti di PAICV bu ta vota kontra? Ami kel ami kel koza di ti inda N ta fla, bai, kel-li ki mundu ki nu sta na el? Pa Francisco nen Janira, nun di es ka fla nada. Djentis, un prizidenti, sugundu prizidenti di PAICV, vota kontra reprezentanti di paicv, a el é sugundu prizidenti di paicv, kaba e ben konkore pa primeru prizidenti di paicv i inda dentru di di kandidatura di sel. Ami kel-li N ka ta ntende di ninhun manera. Ma nu kontinua nos live. Kuzê ki sa ta kontese? Ora ki nhos ta odja fuga di kel post ki N mostra nhos, é traze-m un sklaresimentu muitu grandi. Sa un monti algen ta faze vídiu, ta ta konpartilha vídiu pa N odja. Ta fla-m, Alex, odja vídiu. Ma ami N blokia tudu kes algen, ma ami N ka meste odja ses vídiu. Djentis, ami kel-li é algen ki faze fotu ki manda-m, ka? N ka kre nen publikaba el, ma N publika so pa nhos ten un sentidu pa N konpartilha ku nhos na live. Nhos obi kuzê ki kontise li. Abo, kel la, kel post ki es sa ta faze, tudu kuza ki es sa ta papia di Alex, Alex é ka kandidatu. Ami N ka Francisco, nha jenti. Ami é ka votadu, nha jenti. Ami é ka menbru di ninhun partidu di Kabu Verdi. Ami nen militanti N ka é, nha jenti. Gentis, es ba kria un imajen ki es sa ta kria ki ses dodisi ki ami ka sa ta afeta-m nau, pamodi ami ami N ka ten responsabilidadi ku ninhun partidu di Kabu Verdi. Ami N ka ami N ka prizidenti di kanbra, ami N ka vereador, ami N ka diputadu, ami é ka sekretáriu, ami é ka nada. Abo anhos é es é ton ignoranti ki es ka sa persebe Es ta insulta-m, es ka ta, es ka ta bai na Francisco. Txente, nhos bai na Francisco. E ami N ta foka na Nuias. Porque Nuias é traidor. Nuias é, é político mais perigoso que dja existe. Si Cabral staba vivo, Nuias ka staba na kel posição la ke sta. Porque el ta seba suspendidu di momentu. El ka ten kondisons di sta la. El ka ten. Nuias ka ten kondisons di sta la. Porque tudu es tramoia dentru di PAICV é tudu arkitetadu pa el. Dja el perde kredibilidadi. Povu ka kre-l mas. Ningen ka ta ben kre Nuias. El ta fika so ku se kanbra di Son Filipi. Es ku es. La na Fogu, na Son, Kanbra di Son Filipi, pa nunhun kargu nuia ka pode ser atribuidu na PAICV, jamais si Francisco ganha, si Francisco kontinua, i tanbe na nunhun instituison di Stadu, nuias bu ka pode pamodi el e kapaz di bai ma fundu di ki sima nu ta pensa. El e pior di ki Filú, el e pior di ki Júlio Correia, el e pior di ki Cristina, Cristina Fontes. Nuias e E, gentis, mi N ta garanti nhos, purki nu es tene algen na ospital, nu es tene algen ke ba médiku, nu es tene algen ke ba toma medikamentu, nu es tene algen ka ta deta, e tene irmon ku irmon ka ta papia, e tene primu ku primu ka ta papia, e tene nha algen ki, ki nu kria djuntu, algen, nha profesora ka ta papia ku mi. N ta fika ku medu di manda-l mensajen, pa N ka se si el sta priparadu, purki ami nha foku é Nuias, nha foku é ka el. Purki pa N fla si, nau, nu pode fala un kuza mutu inpurtanti, kual é razon ku ta poi, ku ta apoia Nuias? N sabe ki kabuverdianu ka sta priparadu pa nada. Agora, xa N djobe uns algen li ki fla-m ke pa N txoma-s duranti live, Ke pa-s da opini, ke pa-s papia, xa-m djobe-s li pa N odja non di kel sinhora, para li djantis. N ta pidi kel minina pa txoma-m, é modi ki é se nomi? Xa-m djobe li djantis, dja nhos para li. Kel algen txoma Maria, Roberto, Bela, Luiz, Abel Carvalho, Zeca, Eduino, kel algen ka sabe kenha djantis. Manuela Luiza, ah, ya N atxa-l. Djentis, N sa ta txoma un, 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 N sa ta txoma un algen, N sa spera pa el resebe. Luiza Varela pa atende tilifoni. Ali ta txoma-u manenti. Para. Si ka sa ta txoma-u dretu, para, N rinka kel-li. Pa N oia si ta konsigi txoma-u. Luísa Varela si tilifoni ka sa da. Fla Luísa Varela pa txoma-m. Para N bai di otu manera. Luísa Varela pa txoma-m djentis. N kre pa Luísa Varela pa txoma-m. Luísa Varela pa txoma-m. Agora xa N djobe más otu algen ke fla-m pamodi ta manda-m kuza. Nton, nhos para di djentis. Ah, ya, ok. Ok. Nhos spera li, gentis. Nhos spera li. Ale-l ali, xa-m odja, xa-m manda-l un oi. Pa gentis rasebe nha mensajen. Gentis, pa el resebe nha mensajen, pa N pode pode txoma-l. Resebe nha mensajen, oi, nhos spera li. Gentis, na Fransa i na Lixenburgu ten militantis ki ba vota, es atxa porta fitxadu. Nton, kes mandatáriu di Francisco Carvalho ka e tivi ta txomadu na tilifoni mododu pa es pode splika kuzê ki sa ta pasa ki porta sta fitxadu ki ka ten ileison. Isu ta signifika ki PAICV PAICV é un mau partidu ku Julion, ku Nuis i ku Rui Semedo. Alô? Alô? Tudo bom? E Boa noite. boa noite. Lisa, Lisa, boa tarde. Boa. Ah, ok. Ó, gente, Ali é boa ali, noite. ali, kel é Luísa Varela, essa ta ben flanu kuzê ki sa ta kontese hoje que é dia de vota e porta, ele que ta ben papia, ele que ta ben papia. Boa tarde a tudo alguém que está na live. E Alex, é pamodi bu sabe ma hoje era dia de eleição, né? Yeah. Então, sima mi é mandatária de Francisco Carvalho li na Luxemburgo. Então, que as pessoas que tive a oportunidade de comunicar, ma cancelado aquele dia de hoje, N kumunika-s, mas prubléma é ki es ta fika es ta pergunta-u u purkê. Mas ami kel purkê N ka sabe, pamodi ami N ka pergunta ningen. Ami sô N resebe kumunikadu na redis sosiais, sima es es resebe. Ten munti algen ki nen resebe ka resebe, pamodi oji txeu pesoas bai na lokal, porta staba fitxadu, nton es fika ta liga-m desdi sedu. I N ta fla-s ma kanseladu, mas ami N ka sabe o purkê. Talvês otu algen, N ta fla ken ki é di direitu ki sabe, pa bai na un pataforma más indikadu pa es indika militanti, pa es ten más ruspeitu pa militanti, pamodi sima mi é militanti, N ten nhas kuatizason pagu, mi N ta vota, kes otus militanti tanbê, mésmu ki ka ten kuatizason pagu, má es es ta vota. I i dipôs é un falta di ruspetu pamodi na 2 dia antis di ileison es pega es kansela ten pesoas pamodi antis dja nu pidiba es si pesoas pode manda un transferensa pa otu algen vota pa es es fla ki nau i otu algen pidi pa Kabu Verdi es fla ki nau dipôs pesoas kunpra bilheti bai di Kabu Verdi pa Holanda un dinheru perdidu. Na 2 dia es komunika ma dja kanseladu. Ten pesoas ki sai di Purtugal pa ba vota na Fransa. E kunpra si bilheti di avion, e tene si bilheti tudu, e sta na Fransa pa e vota oji. E txiga la e ka pode vota pamodi kanseladu. Kel é un falta di ruspetu ki es ten pa militanti. I, i mi N ta atxa ma es ten ki justifika isu, purke ki es kansela isu? Sim, ma justifikason di kansela fika li sin. Justifikason di kansela é ki es labanta un pugnason. Impugnason ta signifika i es labanta un prusesu a Francisco Carvalho pa Tribunal Konstitusional, ki é tribunal más grandi di Kabu, mas superior, kel tribunal top di Kabu Verdi, ki N sta fla-u na língua di povu, ka? I nton é, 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 é últimu tribunal ki bu pode rekorre a el a un prosesu. Nton, es mete un prusésu pa inpugna, inpugna ta signifika pa suspende Francisco di kandidatu di kandidatura a prizidensia di paicv purki e ka tene kotas en dia, purki e paga para alen di prazu ki es tene. Agora Francisco Carvalho ta fla ki tudu ses dukumentu, tudu ses kotas sta tudu klaru i ku risibu i ku dadus purki ka ten komu di es fazeba es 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 inpugnason, es prusesu kontra Francisco. Nton é kela ki é razon ki bu ta papia ku djentis si es txoma-u, purki es pode txoma-u oji, manhan, purki txeu algen asves na Europa ô na Amérika es es ta pensa algen é vagu. Es es ta pensa algen ka ten responsabilidadi. Alex bo ka ten noson. Abo ka ten noson pamodi odja ami N ta labanta 5 ora madrugada N ta ba trabadju N ta ben di trabadju N ta kontinua na fazi xamada pa N fazi kel liga pesoas pa bu mentaliza pesoas pamodi é 4 kandidatu pesoas ka ta sta informadu bu ka ta durmi di noti as ves N ta durmi mia noiti 1 ora di manhan N torna labanta 5 ora madrugada pa N ba trabadju Fin di simana bu ta tene bus kuzas pa bu faze, bu ka ta faze pamodi bu ten ki xinta na tilifoni pa bu faze kel sondajen, pa bu ba ta fala ku pesoas. I anos na Europa nu ten un vida kansativu pamodi nu ten txuba, nu ten friu, nu ten neji, nu ten tudu kuza. I dipôs i dja nu tinha sala dja tudu dispunivel pa dia di votu. I bu te i e 4 kandidatu tudu algen sabe ma é ka fásil. I bu ten ki djobe pesoas pa bu koloka na meza di votu. Riba di ora bu ten ki ben liga pesoas pa bu fla, Nau, kanseladu un votu, bu ka pode ba xinta na kel meza di votu. I talvês ora ki es ben da nova data, kel pesoa pode ka ta pode xinta na meza más pamodi ta ben kumesa datas di férias. I dipôs kel sala ki nu pidi, tudu algen sabe ma na Europa sala é difísil di bu konsigi, é ka sima Kabu Verdi ki bu ta bai es ten sedi, es ten tudu lugar pa es vota. Anos li nau, ali nu ten ki fala é ku luxanburguês pa da-nu sala. Dipôs ô ki da-u sala, bu ta oji dja-u intrega xavi, manhan bu ta torna inpidi. É si bu dadu, si bu ka dadu é undi ki algen ta ba vota. Es ten ki ten más ruspetu pa militanti, pelo menu pa es ruspeta-nu, anos ki ta sta na Europa, nu ten un vida kansativu. É ka si mesmu na Kabu Verdi ki nes altura ningen ka ta trabadja, tudu mundu ba sedi, faze kanpanha. Nau, nos nu ten un vida kansadu. Pa es ruspeta algen. Ami uniku kuza ki N sta li pa N fla, pa N pidi diskulpa pa tudu ken ki bai. ki da ku naris na porta, ki porta staba fitxadu. Pa kes ki ka tive asesu a informason ma kanseladu, N ta pidi diskulpa pamodi ken ki liga-s pa es ba vota é mi. N ka tive oportunidadi di liga tudu algen pamodi é ka poku algen. I dipôs, i pa, úniku kuza ki N sta li é pa N pidi-s diskulpa i na nova data ki markadu, N ta spera pa tudu algen fika ku serenidadi sima tudu sa ta fla. Pa nu poi kabesa na jelu, sima nos kandidatu ta fla-nu, pamo el e ka ten kabesa kenti, el se kabesa é na jelu. Ami tanbe N sta un bokadinhu xatiadu, N sta un bokadinhu tristi pamodi, epá, é txeu kansera, dja N staba dja na kela ki N ta fla, nau, oji é ultimu dia. Agora dja bu ten kumesa tudu di novu i Alex N ta fla otu kuza, Ami N ba toma munti papel pa pesoas ser militanti. Es ka seita pamo es sema mi N ta apoia Francisco. Di meu ka seitadu Nhos pa nu obi? ten novus militantis. Ma kes otus tudu aseitadu. Tudu aseitadu. Mi ten algen ki nen dos mes li e e dja sta militanti. Bu sa ta odja é un injustisa, é un tristeza, é un rivolta. Ma mi N ta pidi pa es ten konsiensia pamo Francisco ka mata ningen. Mas obi li, obi li, bu faze riklamason na undi ki bu ta manda pa ikipa di Francisco es informason ki bu lista di kandidatu di, di novus militanti es ka seta di bos es seta di otu algen? Nau, pamo kantu N liga N ta fla ma dja N toma novu lista pa novus kandidatu. Es fla ma fitxa dia 20 di janeru. N ten tudu kes lista ku mi. N ka manda pamo ma dja fitxa 20 di janeru. Ma so ki mi N tive pesoas li ki tudu ja ka fla-m ma es é militanti ki ka era militanti pamo Alex. Mi senpri N xinta na meza di votu. Ami tudu ken ki é militanti li na Luxemburgo N sai ken ki é ken. Não, ma nu para li sini. Abo bu i bu kumunika ku ikipa di Francisco. N sa flau Sim. na Cabo Verde pa bu fazi riklamason ku mandatáriu di Francisco na Cabo Verde ki é kel ikipa ki seja Nira, Kalikas, tudu es, bu ten ki ta pasa es informason li pa es, purki tudu riklamason sa ta ser rikolhidu ta metedu na un si si ben metedu un inkéritu ta pode ten informason di tudu es korupson ki es faze. Alec, korupson senpri izisti, ma na kel-li N ta spera ma prontu, ma ta fazedu algun kuza, ne? Ma u prejudikadu senpri nu sabe ken ki ta fika. Sim, ma no, mi N ka sa falau di kela, mi N ka sa li pa kontesta di ta ken ki ta fika, ken ki ka ta fika. N sa ta flau kuzê ku debe faze i ainda ki inda sta na ténpu, bu ta txoma i kumi i na kes pájina di PAICV bu ta fla bu kre faze un dinúnsia ki kel dinúnsia bu ta konta kela es ta é ka kson pamodi i djentis nhos para li i otu algen dja txoma-m nu para li nu obi más otu algen djentis nu obi más otu algen nu obi más otu algen redi kai redi kai alo Alô? Alô, nton nu sta li, bu poi bu kanbra, bu fla-nu kuzê ki sta ta kontise. Kel ki nu kaba di pâpia, ki linha kai sin ki e txoma, foi na Lixenburgu, kel-li é na Fransa. Poi bu kanbra pa bu pode parse. Ok, Alô? i alô, tudu bon? Bu sta tudu bon? Oi, tudu dretu, Alex? Ok, sta tudu bon. Nton bu pode pâpia, bu xinti avontadi pamodi odja bu sta na live ali, kuzê li sin Oi. pode pâpia. Kuzê ku tene pa fla-nu? Bom, desculpa, estou um bocadinho com gripe. Bom, minha preocupação, é, em princípio, tá dar um boa tarde, um bom dia para tudo quem é que está olhando. Minha preocupação é o mesmo de aquele de Luísa Varela. A minha nome é Madalena, tá, vive na Paris, minha mandatária de candidatura de Francisco Carvalho. Então, nossa preocupação é assim, Menus di 48 ora nu ta odja na redi sosial ma ileison foi adiadu. Desdi sexta-fera ti oji sedu di manhan, N durmi 4 ora di madrugada, tudu bes ki N ta lenbra pesoa ki N ka txoma, N ta fika konprometidu pa N fazi xamada. Dja N poi mesaji pa alguns kamaradas djuda-nu txoma, purki tudu algen nu ka ta nu ka ta konsigi txoma, nu ka ta konsigi. Manda mesaji, pesoas ta disloka ta bai ti ki txiga, dipos ta txomau ta flau e na undi, ma kau sta fitxadu, kel kuza li é un bokadinhu tristi i priokupanti purki é falta di di rispeitu i sobritudu nos na diaspora nu ka sabi, pur izemplu, si di li un simana si ben markadu nova ileison si nu ta ten posibilidadi di ten sala pamo é mutu konplikadu i mutu difisil sobritudu i na Paris. I mi N ka sabe ki sistema ki kes tene na Kabu Verdi. N obi kistion ki Luiza pou, é mesma kistion ki pratikamenti N pode ben pou, N pode ripiti sobri inskrisons di militanti. Mi na kualidadi di mandatária N faze riklamason pa Kumison di Juridison i Fiskalizason la na Kabu Verdi di nomi di militantis ku karton ki ka ta konsta na bazi di dadu. Enkuantu ki N tinha faladu li na setor di Fransa, 20 di Janeru nu tinha 400 i tal militantis. N tevi un lista un simana antis ki dadu asesu i ki N dadu kadernu, tinha 500 i tal. Kantu N ta ben resebe kadernu, N atxa ma 149 militantis inskritu, ami na kualidadi di menbru di Konselhu di Setor di Fransa. Normalmenti, tudu prusesu di militansia debe pasa pa Konselhu di Setor valida anti di Primeru Sekretáriu dizon manda Kabu Verdi, purki Primeru Sekretáriu é, nu pode fla é un Primeru Sekretáriu, mas prontu, ki ta ki ta diriji é menbrus di Konselhu di Setor. Primeru Sekretáriu, el, e ka ta valida nada sen menbru di Konselhu di Setor. Pamodi si menbru di Konselhu di Setor ben rejeta un kuza, el e ka pode valida. Ma mi, u ki N ta iziji mas rispeitu é ki nu ten igualdadi di tratamentu entri menbrus di Konselhu di Setor i militantis. Purki un militanti, pur izenplu, ki ka ta apoia kandidatura A, logu e ta ser eliminadu. Un militanti ki, pur izénplu, ka ta kumunga ku txeu kuza ki ka ta sta kurétu ku ta abri bóka ki bu ta fladu, abo é pa bu ta fla, Sin sinhor, anos nu ka sta na Santumé, nu ka sta na ténpu di skravatura. Nton, é sô kel mensajen li i, sobritudu, ki N ta pidi diskulpa a tudu kes militanti ki kunfia na na prujétu di Francisco, ki disloka, sobritudu oji, ki bai. pa ba vota ki ka ten ki ka ten eleison ki é un falta di respeito ki es toma kel medidas na Cabo Verde ou menos un simana antes pes pes tinha un considerason sobretudo pa nos na diaspora porque nos nu ka voluntário ano nu ten nos vida nu ten nos trabalho ten pessoas ki ta trabalha domingo ten pessoas ki pidi dispensa na ses trabalho hoje domingo ki ta trabalha pa staba la presente ku nos. Mas prontu, isu ka kontisi, N ta spera ki prósima vês ki markadu ileison, ki es ta tevi kel oportunidadi di torna sta ku nos, pamodi é mesmu tristi, é lamentável, bu ta xinti dor di kabésa, bu ta xinti priokupason. É ka sô Francisco ki sta stresadu, tudu kenha ki sta djuntu ku el sta stresadu. É mesmu lamentável. É sô isu ki N kria dexaba kel mensajen li, ki N ta pidi diskulpa tudu militantis di setor di Fransa ki disloka, ki N ka konsigi manda-s mensaji ma ma ileison foi adiada, pa es diskulpa-nu, N ta pidi diskulpa na nomi di nos kandidatu i ki prósima i ki es marka ileison N ta torna konvida-s ki N ta spera ma nu inda ma nu ta ser más forti. I obrigadu nesa i Alex di dexa-nu entra. Na bu pájina pamodi mi ku Luísa desti un óra nu sta ta tenta até nu fla bo nu ta poi sokoru Alex i muitu obrigadu ki bu dexanu entra na bu plataforma pamodi nu staba un bokadinhu diskontroladu. Ok, nos ki ta agradeseu i ainda mas pa tudu dizenpenhu ki nhos sa ta dizenpenha nes prusesu di ileison di PAICV, ki é un ileison fraudoladu, ki é un ileison ki é da dor di kabesa, ki nunka izisti na Kabu Verdi, ki a para Tribunal Konstitusional. I anhos komu mudjer, mudjer é mai di fidju, mudjer ki ta kuzinha, mudjer ki ta linpa kaza, mudjer ki ta faze tudu afazer di kaza, kaba ta ba trabadju i kaba ta ben mete kel priokupason di PAICV li, ka ta dexa nhos durmi, é tilifoni pa li, ku tudu es tormentu i dipôs go ku falta di rispeitu Abo nes kazu li bu sta ta xinti duenti ma bu sta li sakedu, sakedu na kanela pa bu odja si bu ta da bu kontributu pa muda Kabu Verdi. Nu ta agradesi bu prezensa, muitu obrigada mesmu Madalena. N ta trau bo ku Luiza xapeu purki di kel ki nho sa ta fazi N ka sa ta odja algen ta faze-l ku amor moda nhos. Nu ta agradese nhos tudu, ok? Obrigado Alex, nu sta sempre presente quando tiver qualquer este qualquer apoio nu sta li presente, ma nos era obrigado di manifestaba, odja N tene voz ka mutu dretu porque N tene dor di garganta, dor di kabesa ki N ka durmi, N ta bu ta stresa pamo é un responsabilidadi ki nu toma, ki nu kre asumil sima debe ser, ma as vezes es ta diskontrola algen. Sim, ma i kel-la é un prusesu di mudansa tanbe. Ué, ué, é Ok, verdade. ok, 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 então, Alex. obrigado, tchau, tchau, pa tudo que Ok, tem feito, ok, thank you. tchau, bye, tchau, Yeah, tchau, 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 tchau. tchau. E, gente, kuzê ki N kre fla nhos? Es sistema, ah, e para li, e, e para ka kel-li, nhos para li, gente. E Matapan Oliveira, bu debe rispeta algen na live, Matapan. Mo ke se nomi? E, no, Samantha Oliveira, Samantha Oliveira. Bu ka atxa ki di bo bu sa ta, bu, abo bu sa ta abuza, bu sa disrespeita tudu audiênsia ki sta li? A Samantha Oliveira, Samantha Oliveira, bu ka atxa pamodi di bo dja sta dimás? A Samantha Oliveira, Samantha Oliveira, risponde-mi, ha? Samantha Oliveira, bu ka atxa pamodi i di bo di bo dja sta dimás? Risponde-m kel-li pa N pode intende li. Risponde-m pa N pode intende, Samantha. Samantha, risponde-m. Risponde-m pa N pode pa N pode pa N pode intende-u purki kuzê ki bu sa ta faze kuzê ki bu sa ta faze xa-m odja si nomi sta dretu kuzê ku sa ta faze bu ka atxa pamodi bu sa ta disrispeta algen ten otu manera para N djobe li bu ka atxa pamodi bu sa ta faze un un konportamentu di disviu na es live ainda se bo é página falso bu ka odja pamodi bu karáter bu sa ta bu sa ta kria propi un kondison ki é un kondison tristi lamentável pa pa u ki bo bu sa ta faze pa é dentru di es live li Samantha risponde-m N kre so pa u risponde-m kel pergunta li Samantha a Samantha Oliveira N kre pa u risponde-m Samantha a N kre pa bu risponde-m. Bu ka atxa pamodi di bo dja sta dimás? Asin bu ka ta sta más na live. Dja bu fla ki Francisco sta paga-m, kel-la é ka bo, má N ka sta ben disfoka nau. I, i bu sta ta faze grandi mal pa bu propi menti pesoa i tanbe pa kandidatura di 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 bu di nuias purki fraude é el ki inventa ok el ki kria tudu es problema ma djentis kuze ki n kre fla nhos un kuza li es manda-m un mensajen muitu inpurtanti tanbe gosi li ki u ki sa di kore nhos obi li para li n djobi gosin li no di i disminti es kalúnia di gosin e pa nu ta no ó ó nené Faze faze fotu di kela purki N ka ta konsigi odja. N ka ta konsigi odja, nhos oi li, N ka ta konsigi odja i bu kuza purki e ka ta abri, pamodi kel algen é privadu. Para li, N txoma algen. Não, nhos dexa, nhos dexa Samantha assim, nu ta pode. Aí ele se representa Nuias. Nu ta pode odja ela assim, nu deixa ele ta representa Nuias. Que ele é representante que tem. Nunca tem. Não, ele faze foto, faze foto de kel kuza que bu mandam pamodi kel alguém sa bloqueado. Nunca ta pode odja. Oh, ok. Faze foto bu mandan lá, N ta pode apresenta, ok? Thank you. Tá bom. Thank you, ok. thank you, thank you. Então, kuzê ki N kre fla nhos, gente? Es kandidatura di dentro di PAICV e Sekretaria di PAICV Julion Correia Varela, Nuias Silva Vise-Presidente, Ju e, e Rui Semedo Presidente di PAICV, você, anhos é vergonha di PAICV. Purkê? Nhos odja kes mudjeris li ta papia na live. Nhos obi kuzê ki kontese, mudjeris ta papia na live ki es ka kumunikadu, es ka mandadu nada formal, es ka setadu nomi di lista, tudu kuza Nha jenti, kel-li é gravizísimu. Nós dja ntende skándalu. Ah, ya, ya, ya. É kel-li dja N pô-l, dja N pô-l. Nhos odja li. Kuzê ki e manda-m, nhos odja li. I é kel ki N poba na post, nhos odja li. Skándalu. I kamarada Francisco kunpra i apoiu i influensia i 7 mil kontus, 7 mil kontus, 70, 7 mil kontus é 70 mil dóla. Em dinheiro e terreno. Nha gente, nha gente, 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 gente. Ami ki li go, ami ki li. Mo, nha gente, 7 mil, 7 mil conto. Não, tem que a cobra Francisco. Gente, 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 gente. Obrigado, menino. Gente. Não, Francisco Carvalho. Bom, a mim nunca sabe esse preço esse não. 7 mil conto. 7 mil conto ta da-m 70 mil dólar. Não, Francisco, Francisco Carvalho, bu ten ki paga-m dinheiro sim. Bu ten ki paga-m dinheiro pamodi 7 mil conto. Nha gente, 7 mil conto então ki sa ta pagadu. Na, ami kel-li Cash App, ó, Belinda Cabral, pa N da-u é Cash App. Não, N pensa bu kre manda-m algun troku pamodi ami N ta sta na live ta pidi algen 20 dóla, 10 dóla, 30 dóla, 5 dóla, 2 dóla. Es faze post di 70, 70 mil. mil dóla. Nha gente, 70 mil dóla, N ta kunpra dos di nha karu, inda ta resta-m dinheru. No, asin bu ta manda-m. Gente, kel-li, kel-li é nha irmon. Nhos oi li, kel-li é nha irmon. Nha irmon sa ta oia live skondidu. Dja fla, 70 mil dóla, el-li. Txeu é kantu N tene na nha kartera. É kantu N tene na nha kartera. Txeu é kantu N tene na nha kartera. N sta xeiu di dinheru. Olha li. Un dóla. 2 dóla, 3 dóla, nhos odja, 4 dóla, 5 dóla, 6 dóla, 7 dóla. N sta karagadu di dívida. Oji N ten ki ba manda nha fidju dinheru pa skóla na Purtugal pamodi el sta faze mestradu. Dinheru ka sta. No, Francisco ten ki paga-m. Se é 7 mil dóla mê ki sa ta pagadu, gentis, kel-li N ta guarda própi, kel-li é pa mostra Francisco. No, es ten ki paga-m. Djentis, é trabadju ki N sta nel. Agora, é kel-li ki N ta xatia ku, ku ekipa di Francisco. É kel-li ki N ta xatia ki, ki, ki N fla N ka ta faze live más. Pamodi kel un kuza ki el ta faze la na Boka Bala, inugurason, ku festa, tudu kel dinheru gastadu. Ami N sa ta luta pa el ganha praia, dja ganha praia. Ami N sa ta luta pa el toma PAICV, dispôs N sa ta luta pa el ser primeru-ministru. É kantu dinheru? Nton, djentis, 7 mil dóla N ta dadu si. Agora nu ben kuze. E ta da-m 70 mil euro. Mo, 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 nha mudjer, nha mudjer ta fla-m, Alex, no, gosi dja bu ten ki tene 20 tilifoni na un live. Pamodi, nha mudjer propi ten faze live djuntu ku mi. Oi, N ta faze na kriolu e ta traduzi na ingles. N ta, N ta mostra-l pamodi di kel-li go N kre 7 mil kontu inda. No, para, para. E, e fla 7 mil kontu. Em dinheiro e terreno na praia. Terreno na praia. Nha gente. Na, a, a, a tambarina sincero, N ta pidi Deus pa obiu. N ta pidi Deus pa obiu, pa Francisco odja lá e fala assim, não, de facto, nu tem que dar Alex kel dinheiro lá, ku txon pa mo. Mi, a mi se é kela, N ta larga Merca. Nhos sa ta obi? Agora nu kontinua na live, N faze so un koiza pa nhos pode intende, purki kel post ki sta li, kel post ki sta li, gentis, é un manera tanbarina sinseru ki faze ta dimostra ki Alex sa ta pagadu 70 mil euro pa pode apoia Francisco. Kel-li é pa nhos odja ti undi kanpanha di Nuias dja txiga. Kanpanhas di militantis ki ta apoia Nuias, anhos é di Deus sa ta odja nhos. Kanpanha di minis ki sa ta apoia Nuias, Nuias dja poi rapaz, minis tudu na korupson. Nhos sa tudu intoksikadu purki nhos sa ta faze un kanpanha en vez ami N ka sa kulpa ami N ka sa kulpa nhos obi mi N ka sa faze live pa pa tam i tanbarina sinseru pa Hércules kel otu pa Fildji kel otu pa kel otu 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 ami N ka sa faze di bolon ten un ki ten rostu mo bolon ki é mo bolon nton ami N ka ta ami N ka ta faze live pa es nhos ka odja nton kuzê ki N kre fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Nes mumentu li dja-s dizorienta. Nton, es suspenson ki es faze, Nuias Silva, Julion Correia Varela y Rui Semedo, anhos é vergonha di di kabuverdianus. Purkê? Nhos nhos faze un prusesu purkê é nhos ki sta interesadu na inpugna Francisco. É ka skapa, é ka Francisco Pereira. É nhos ki sta pur ditrás di tudu es situason ki PAICV sa ta pasa. Purkê? Purkê tevi fraude ki minina sa ta papia li. Nhos ka seta lista, nhos rinka nomi di algen, nhos ka faze, nhos ka ten respeitu pa PAICV. Ami N papia ku nhos klaru. Julião Correia Varela, Nunes Silva, Rui Semedo, nhos é disre, nhos é malcriado propi. Anhos ka ten respetu pa militanti nem pa mudjeres di PAICV ki sta na Europa. Nhos imajina, kes dos minina ki papia, es é mandatáriu di Francisco. Tive, oji dia di ileison. Algen disloka di Purtugal pa Fransa, di Olanda pa Lixenburgu, di Lixenburgu, pamodi algen ta moraba na un zóna, na un sidadi, es muda pa otu sidadi. Algen muda se óra di, di, di trabadju, troka ku algen. Algen kunpra bilheti di Mérka pa Kabu Verdi, di Kabu Verdi tanben pa Mérka. Algen pa kunpra bilheti di Purtugal pa Fransa i di Fransa pa Purtugal, pamodi ten algen ki di Purtugal ki ba vive na Fransa, e ka, e ka setadu se transi, se tranzison, ti transferênsia di, di se, di se nomi, i kel di Fransa tanbe ka, ka setadu tanbe pa transferidu. Nton es tive ki viaja, kunpra bilheti pa viaja, pamodi abo ka ta kunpra so bilheti. Abo ku ta viaja di un di un país pa kel otu, bu ten ki ruma maleta, bu ten ki tene un dinheru pa bu paga bu kumida, bu transporti, bu ten ki ten algu, bu ta bu sa ta ba pa ba vota, pa ba nhos odja un dimenson. Djentis, kunpra bilheti pasaja di un país pa kel otu, di un kontinenti pa kel otu, pa ba vota pa Julion Correia Varela, Nuias Silva. Rui Semedo, anhos kuza ki nhos faze, anhos nhos ta fika na stória di Kabu Verdi. Anhos nhos dizorienta famílias pur kon, anhos é disgrasia di vida pulítika di Kabu Verdi. Purkê? Kuzê ki un prizidenti divia fazeba sin ki dadu suspenson na 2 dia? 2 dia pa 3 dia antis di ileison. Foi sexta-fera. Sexta-fera, sábadu, dumingu. Sexta-fera, onti. Foi sexta-fera ki sai kel anúnsiu li. Nhos odja kuzê ki kontise. Kuzê ki nhos devia fazeba é traba un ténpu, nhos baba na pájina di PAICV, nhos fazeba un, un kumunikadu di inprénsa na tilivizon, na rádiu, na jornal i na tudu plataformas ki ten di na, na nos komunidadi pa kon ki informason txiga na tudu ma na tudu kes mandatáriu i tanben pa txiga na kes militantis di PAICV sima kantu nhos faze ke nhos anúnsia ileison di PAICV dia 30 Si suspendedu nhos debe fazeba o mesmu trabadju pamodi tudu algen, tudu militanti, tudu militanti di PAICV sabe ki ileison é dia 30 di marsu, oji. Nhos faze es trabadju li kumunikadu pa tudu konselhu, pa tudu diligadu, pa tudu, tudu algen sabia. Ti algen ki é ka PAICV, tudu sabia. Oji é dia di ileison di prizidénsia di PAICV. Anhos sta suspendedu, nhos ka ta faze kumunikadu. Julião ka faze kumunikadu. Anhos é disgrasia di partidu. Nuias ka faze kumunikadu. Nuias sta la mai, la na nha ilha, un traidor la na nha ilha, djuntu ku nha mina, ku djentis. Nha mina é nha profesora. N ka kre ben papia di nha mina, nha profesora. Eli é triste, é ton triste, djentis. É ton triste. Ael, el sa ta viaja. I prizidenti di PAICV ka ba tilivizon ka faze nun kumunikadu di inprensa, sekretáriu jeral ka faze nun kumunikadu, ninhun live, ninhun ke pa pa nu spandi, pa nu mostra tudu algen ki oji ka ten votu. Anho nhos pensa ki algen na na stranjeru sa ta mora mo na ilha di Santiagu ki e txada Santu Antóniu pode bai pe na txon? Anho nhos ka ten respeito. Abo na Paris, ami N tive na Paris, tudu algen ki viaja sabe modi ki nos stranjeru nu Abo na Paris, dentu di Paris, pa bu sai di un di un di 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 norti pa a sul o di zona di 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 es ten nomi, numeru ki es ta ten, kes tudu numeru di kes zona, N ka sibi modi ki es fla, asves bu ta ten un ora pamodi tráfiku si bu sta na karu. Na konboiu bu ta bai bu ta bai más rápidu, má é un kansera déntu di txuba, déntu di friu, purki es épuka li é ka épuka di, di, di veron. Pa algen pripara na Alemanha, na tudu lugar, na Mérka, ten algen ki ten, pur izénplu, ten algen ki ta saíba di Nova York pa ba vota la Boston, ki tene, ki el toma se dia fóra. Gentis, el ten fidju, kes mudjer ten fidju, mudjer ten ki kuzinha, mudjer ten ki linpa kaza, mudjer ten ki kuida di mininu, mudjer te ba trabadju. Ta labanta 5 óra, ta txiga kaza li tardinha, ta fika na tilifoni pa tudu kel kansera pa dia 30 pa bo. Bu ta toma avion, pur izenplu, Mónaku, Paris, pa volta la Paris pamodi es ka faze-u transferénsia. Abo ta txiga na Paris, na kel lugar, porta fitxadu, bu ta pega tilifoni bu ta txoma, bu tra bu dia di fora, bu kunpra bu bilheti pasaji di avion pa bu sa ta volta, pa bu torna rigresa na mesmu dia. Ora ku txiga la na kel porta ki bu ka atxa, ki bu ka atxa ningen la, modi ku ta fika? Dja nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m kel pergunta li. Nhos risponde-m. Nhos risponde-m es pergunta li muitu inportanti. Imajina, abo bu ta kunpra un bilheti na Purtugal. Bu ta viaja di Purtugal pa Fransa na avion. Pô, bu ten ki aeroportu, bu ten ki faze check-in, bu ten ki toma avion, bu ten ki faze kuazi un 40 minutu ô un óra di voo. I pa bu txiga Purtu Fransa, pa bu pasa na Charles de Gaulle, ki é un aeroportu di lokura, aeroportu grandi ki ka ten tadju, pa bu toma train dentu di aeroportu, pa bu pudi ba sai la na undi ki maleta ta sai. Dispos, pa bu panha karu, pa bu a kaza, pa bu a vota, pa bu a kaza, pa bu a resebedu. Pamodi abo nen fransês, pur izenplu, N ka ta fla bu ta papia fransês, ok, ô pa bu panha un taxi, ô pa sa buska-u. Óra ku txiga la na kau di vota, agó ka ten vota. Porta fitxadu. Nha jenti, Julion Correia Varela, Rui Semedo y Nuias Silva, pamodi el é visi-prizidenti. Pa Nuias ka pensa na militanti, el ki ta fla el ten perkursu no PAICV desdi mininu, desdi di pioneru, desdi kel, pa bu ka ten konpaixon ku militantis di PAICV, pa ka ten ninhun kumunikadu. Kel-li é pa nhos odja danus ki es konselhus adiministrativu i direson di PAICV é kapás di faze. É kel-li ki é algen ki nhos krê poi responsável di partidu na mon ô pa ben konkore pa Kabu Verdi? Abo é kes, abo é kes, abo é kes la ki bu sa ta poi pa ba, pa ba adiministra Kabu Verdi? Gentis, gentis, kel-li, kel-li é absurdu. Ke, di kel-li nunka, nunka nu odja na nos vida. Purki óra ki ten i ki fazedu, nhos para li, óra ki fazedu, pamodi ali so ta manda, ali so ta manda mensajen. Óra ki fazedu, nhos obi ben li, óra ki fazedu, para li gentis. I óra ki fazedu ileison, óra ki fazedu ileison i i fazedu i ileison dentru di un partidu, kenha ki é responsável di komunikason? Se na Kabu Verdi, k'ne se é lejislativa ki suspendedu, kenha ki éra responsável di komunikason? Nhos responde, No, nhos dexa-l la, nhos dexa-l la, e ta ta papia, gentis. Nhos dexa-l la, e ta ta papia. Nhos dexa-l, e ta ta papia, nhos dexa-l. Gentis, e ten liberdadi di e sta la. Nhos dexa-l, ka nhos, ka nhos kuza-l no. Nhos dexa-l la, nhos dexa-l, nhos dexa Samanta Oliveira, pamodi sinon e ta ben tra-m foku, N ka kre ben perde foku di live. Nhos dexa-l la. Dexa-l el ku el. Nhos dexa-l el ku el. Nu odja li. I si kontiseba troka, si oviba troka. No, no, oh, Manuel, Manuel Alves, a mi N ta atxa ke para alén di, di profisionalismu, kel-li é ka profisionalismu, no. Kel-li, ke, profisionalismu ku disrespeitu É dos kuza, é dos kuza. Kel-li é un nómi, é, é, de, é, é, ka, é, é, ka, é, é ka profissionalismo, mas é ten outros conteúdo lá de dentro que, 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 que é mais estrondoso pa com que destabiliza PAICV. É ten un objetivo. Abo si fazedu eleição legislativa, nu para li nu pensa, si fazedu eleição legislativa, na undi ki fazedu suspenson di data di ileison lejislativa. A Fazedu suspenson. Kuze ki ta fazedu? Kenha ki é responsável di es suspenson? É. CNE, Konselhu Nasional Ileitural. Kuzê ki CNE debe faze? Se responsabilidadi, purki dja suspendedu ileison pur orden di tribunal, nton CNE ta ba faze un kumunikadu, ta ba jornal, ta ba tilivizon, un kumunikadu di inprensa pa tudu kabuverdianu i pa tudu diáspora sabe ki kel dia ka ten votu. Kel-li é responsabilidadi di CNE, é ten un porta-vós ki ta fazedu, ki é na kumunikason di inprensa pa pode tudu nos ya pa tudu nos pon ka tene okus não é só kel coisa li desculpa Manel en ka sa ta kau não Manel Manel n ka sa ta kau não I love you so much então kuze ki ta kontise kne kuze ki kne ta faze kne deve kne deve komunika tudu i todos porque é se responsabilidade agora agora n ta faze nhos un pergunta li kenha ki responsabiliza kenha ki ta responsabilizadu pa faze kumunikadu di inprensa pamodi ka ten un ileison interna mas dia 30 ki foi suspendedu é Francisco Carvalho é Skapa é é Francisco Pereira nhos responden é Nuias nhos responden na kes 4 li kenha ki é responsável Nuias é visi-presidenti di PAICV. Francisco é presidenti di Kanbra di Praia. Skapa, N ka sei ki funson el ta sirbi, un kuza si di kumérsiu, koiza di kumérsiu. Ka ten nada a ver ku PAICV. I Francisco Pereira é diputadu nasional di sirku ileitural di PAICV di Europa. Evidenti ki é ka se responsabilidadi. Responsabilidadi é presidenti di PAICV, é visi-presidenti i é sekretáriu-jeral ki divia fazeba un kumunikadu. Agora nhos imajina ki es dos algen li ben pa live. Agora nhos imajina kantu algen ki na tudu diáspora, na Mérka, na Brazil, na Kanadá, na kel otu, na tudu lugar, tudu lugar ki ten kabuverdianu, ki ten militantis di paicv. Nhos imajina es situason li. Nhos ta atxa ki un partidu ku un konselhu administrativu i izekutivu, ki é konselhu di sekretáriu jeral, ki la ki é se dipartamentu, kel-li ki é funsionalidadi. Nhos para, N tene-l, N tene-l na undi? N tene-l, N tene-l, N tene-l li. Kual é funsionalidadi? Xa-m bai na, xa-m bai na, na, xa-m bai na Google, N Google funsionamentu di un sekretáriu jeral. Pa nhos odja ki PAICV sta na un krizi gravi. Djenti, sa ta ba Google ku nhos prezenti, ku nhos prezenti, nhos odja kuma sa ta ba Google, nhos ta odja kual é funsionalidadi di, di sekretáriu jeral. Nondel. Nhos ba ta odja kuma sa ta bai, xa-m poi kuza li sini pa nhos odja kuma sa ta bai la, pa nhos odja kuma é ka mi ki kria-l, ok? Nhos para li. Ok. Nhos odja. Dja-m ben pa Google. Nhos sa ta odja Google. Ok. Xa-m faze pergunta. Para li, un bai. Nhos para li, gentis. Para li. Kual Nhos para di gente. Nhos obi li. Xa-m ben lé ku nhos li sin li. Nhos ben, nhos, nhos odja li. Xa-m poi óklus pa N lé djuntu ku nhos. Dja N Google, el ta da-nu informason pamodi nu ten ki ta prende es kuza li. Nhos para li, N bai na, inda N ta bai inda na outru ki ta da más informason midjór. E para. Atribuison para Sekretáriu-Jeral Sentru di Informason di Nasons Unidas, nu bai la sina. São as funções da secretaria. Funções de será quais são as rotinas, quais são as funções. Yeah, não é lê, não é lê, não é lê. É responsável por realizar tarefa administrativa como, como atender, não, para, que ele é de secretário. Para secretário. Quais são as funções de um, quais são as funções de, de secretário, secretário geral? Ok? Quais são as funções do secretário-geral? Qual é o papel do secretário? Quais são as funções do secretário? Qual é o papel do secretário? Quais são as funções para então dar para trás, um baile naquele secretário atribui profissões, quais são as funções profissionais do secretário? Não vai até baile cine, não vai gente. Quais são, quais são as principais funções do Enem? O texto publicado foi encaminhado por um usuário do site por meio de canal, nhos ba ta lê, por meio do canal colaborativo Meu Artigo Brasil Escola não se responsabiliza no conteúdo do artigo publicado, que é o total responsável do autor. Não é lê. Quais, nhos ba ta lê li sini, quais as fun principais funções de um secretário? Que qualidades são necessárias? Quais são as atribuições? Embora as funções, em sua grande maioria, venham sendo executadas nas empresas pelo sexo feminino, tem-se observado, nos últimos tempos, um enorme constrangimento de homens, tal, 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 não é? O secretário, não é, o secretário geral, o secretário pode ser considerado o elo da cadeia do diálogo entre a direção da empresa e o corpo de colaboradores, quer dizer, de, do PAICV e os militantes da empresa, que é o PAICV, e também dos colaboradores, que é os militantes. Trata-se e trata de uma e, Tratar-se de uma profissão competitiva onde a maioria da tarefa é especializada e outra exigirão um bom senso, a diplomacia e a discrição. Então, cative diplomacia. No exercício das suas funções, secretário pode galgar três níveis hierárquicos. Sénior, quando é possuir dois tarefas de experiência executiva, normalmente o secretário é um anfitrião do secretário da empresa. Por esse motivo, os atributos mais importantes para quem ocupa essa posição são a diplomacia, o equilíbrio e a compostura. Tais atributos são necessários a fim de tentar evitar incidentes inesperados que podem destruir a rotina de un sekretáriu. Nton, nhos odja kuzê ki es faze. A aparênsia di un sekretáriu é a é sekretárius spelha a imajen di toda a enpreza. Nhos obi li. Sekretáriu jeral, a el é imajen du PAICV, el é kurason. do PAICV. Tudo setor administrativo do PAICV, tudo trabalho de documento dentro do PAICV, tudo reunião e inventos criados na e, e Dentru di PAICV e ta sta debaixu di sekretáriu. El ki ta konvoka reunion, el ki ta anúnsia i kongrésu, el ki ta disidi épuka i oráriu di akordu a instituison ô organizason, di akordu a tudu funsionáriu pa ô kel partisipantis pa pode sta no mesmu óra, ten ki ten koordenansia ki é última disizon é di sel, di akordu a koordenansia i dipos sekretáriu jeral é porta-vós di kualker imison di dukumentu di un partidu. Julião Correia Julan Correia Varela, kuandu Nuias vota na Fábio pa Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, e ka faze un kumunikadu. Tanben, kuandu ouvi ileison interna du paicv, es ka faze ninhun kumunikadu di sekretáriu-jeral sobri Rui Semedo fala sobri kódigu, pamodi es es staba só es staba só ta manipula ileison porque Francisco ta ganhaba. Es es ka para di dizenpenha ses funson. Nton profisionalismu la ka izisti. La izisti makakulojia. Abo ka ten dia di bu aprizenta profisionalismu si bu sa ta faze makakulojia. Makakulojia é anti-profisionalismu, makakulojia é anti-dezenvolvimentu, makakulojia é krimi. Nton, pur is ki tudu es trabadju administrativu di paicv foi, é di, si ten partidu ki tive pior dizenpenhu administrativu na Kabu Verdi, é kel Konselhu Administrativu di paicv atualmenti. Nen pa organiza un ileison es ka pode. Nen pa es konsigi reúni kandidatu pa ten un sondajen ki Francisco faze, es ka konsigi. Nen pa ten inskrison di militanti es ka konsigi. Nen pa es ten aderensias di mandatárius ku kel otu mandatáriu pa xinta pa dibati pa oia kual é kódigu ileitural, es ka konsigi. Nen pa es ten un debate entri kandidatus duranti es kanpanha es ka konsigi. Es ka konsigi faze nenhun trabadju, es faze so makakulujia i nen pa kumunika suspenson. Nha jenti, ami N faze trabadju di administrason di di paicv más di ki própi sekretáriu jeral. Nhos sabe pamodi? Tudu akontisimentus ki aes es divia tomaba prikauson, ki es divia tomaba mididas, xa-m fla asin, es ka toma, Alex ki ben faze na Voz di Povu anúnsiu. Alex ki ben traze informason di suspenson. Purkê? Purkê, purkê ki paicv prisizaba di suspenson? Fraude. Abo mo ku ta ba un ileison xeiu di fraude. Abo Francisco, si es obiba ku mi, N ka kre ben kalka fundu nau. Si Francisco, ekipa di Francisco obiba ku mi, es ka sta na es prublema li. Si Francisco, si ekipa di Francisco, xa N ka fla Francisco, si ekipa di Francisco, es obiba ku Alex desdi inísiu, nu ka sta na es prublema li, djentis. Nhos sabe pamodi ki nu ka staba? Pamodi tudu kel-li dja N anunsiaba antis. Ami N anunsia tudu kel-li. Agora, xa N tirmina vídiu ku un pontu fulkral. Djentis, nhos sta priparadu? Si nhos sta priparadu, nhos da un dedu pa altura, purki u ki N sta ta ben papia ku nhos, N sta ben papia nhos futuru. Djentis, pa ningen ka ben da ataki, pa ningen ka ben diskuti, pa ningen ka ben briga ku konpanheru. N sta ta ben papia di futuru. N ta bazia na karákteris difekt, ki é difeitus di karáter. Djentis, nhos sta priparadu pa es pa es termu di live? Tudu algen da dedu pa altura, N papia ku nhos kuza mutu inpurtanti, ma nhos ten ki para ti respirason pa nhos pode konprende na undi ki na undi ki nu sta ta bai. Ki ami dja N txiga la, dja N ben dja N ben kumunika ku nhos mo kantu na Alegoria das Cavernas di Platão. Ki N sa ta ben papia. Nu para li, nu konsentra ku kalma, nu respira, nu relaxa. Ken ki ten água, da un golpu di água. Nu para, nu analiza. Nhos sta priparadu, ka sin? Es ekipa di Nuias Silva e ben ta dizenvolve un maldisãu. Di inísiu pa gósi, e ovi un kresimentu. Nton, e ta kaba ta akumula di konportamentus disviadu, purki la razon ka ta funsiona. Razon é klaru, razon é un kaza organizadu, razon é análise, razon é lus, razon é metodolojia, razon é lójika. Razon é ka sentimental. Enton, kon kandidatura di Nuias Silva, ki es kria tudu kel kuza li, inda ka da frutu. Di gosi li pa frenti, odja minina faze post ki N sa ta pagadu 70 mil kontu ki Francisco kunpra-m i tanben ku terenu. Gosi li, Kel bola, nhos sabe óra ki ta papiadu di bola rusa, bola i kel bola rusa di nevi ki ta kumesa un, bu ta poi un karanbola, bu ta rola-l na un monti di jelu, el ta ta bai, ta ta bai, kel uma, el ta kria uma bola di jelu ki ta ronba ti prédiu. Nton, proporson da puténsia da ignorânsia, da potência di karáteres di difeitu, gosi di tudu algen ki sta ku nuias. Gentis, é muitu profundu kuzê ki N sta papia ku nhos li, é spiritual. É muitu profundu. Tudu kes algen ki sta na ekipa djuntu ku nuias, tudu es dja es omenta potensialidadi di violénsia, potensialidadi di ataki, potensialidadi di medu, potensialidadi di instabilidadi, potensialidadi di violénsia. Nton, tudu koiza ki es ta ben faze, es ta ben faze-l fóra da razon. Si bu ta faze fóra da razon, bu ta uza pa konhisimentu ki é nível da sensibilidadi ki é dubitível, ki é dizorganizadu. Bu ka ten diskodifikason di bu di, di, di bu di, di bu konportamentu ô di kódigus ki bu ta resebe, bu ta fika konfuzu. Kuzê ki ta ben kontise? Nton, gósi li, tudu kel ekipa, kel ileison dizorganizadu i kadernu skritu di eleitoral mal skritu i nómi di algen kortadu, nómi di algen introduzidu, asetadu so di Fogu ku di Mérka i Tanbe Francisco na tribunal, kota i i i mandatariu ka kumunikadu i suspenson di kuza, tudu kel kuza li ki kontise, e ta ben da na un bonba, kel un bonba ki sa ta ben, purke aes es ka ten kar dja perde travon, ora ki un kar sta na dixida, Gentis, nhos ten ki intende kel-li muitu profundu, ami N sta na spiritu ta fala ku nhos, ora ki un kar dja perde travon na un dixida di di 2 kilómetru. Óra ki sta la di riba ki kumesa nbala na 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 fízika na fízika ki nu ta fala na movimentu di transporti o pezu di kel kar e ta aumenta konsoanti a sua ivoluson ô velosidadi. Si kel karu sta na un tonelada, óra ki el bai 20 métru, el ta pasa pa un tonelada i meiu. Óra ki el bai na 50 métru, el ta ta omenta. Nton, komu ki el disida? Karu ka ten travon, el ta omenta velosidadi. Kuandu se omenta velosidadi, omenta u pezu i u volumi. Tendénsia é distruison maior. Nton, ekipa di Nuia Komu es ka sa ta uza razon, es ka tene travon. Razon ta signifikau travon, filtru. Razon é filtru. Xa N torna ripiti nhos. Razon é un agua ki ta pasa na un tubu ki ta podu un sponja ô filtru. Kel agua ta pasa kes tudu mo nos fígadu. Tudu ta fika na fígadu, orina ta sai. Nton é sin ki ekipa di Nué sene. Es es ka tene taravon, es ka tene filtru. Nton kuzê ki sa ben kontese? Julion, Rui Semedo, Nuias, kuzê ki es sa ta spera? Es sa ta spera, es sa ta trabadja na fundu pa Francisco tradu des ileison. Ka ten otu rezultadu pa es. Gentis, nhos para nhos intende. N sa ta leba nhos más fundu. Komu es sabe ki tudu trabadju ki es faze dja es tinji ses objetivu, ma dja es tinji ses objetivu, ma es ka sabe ki direson ki sa ta bai. Nton, kuzê ki es faze? Es leba-l pa Supremu Tribunal, no, Tribunal Konstitusional. Kuandu es pô-l na Tribunal Konstitusional, es stagna PAICV. Tudu kuza para. Bu ta fika go ta dipende di tribunal. Kuzê ki é es? Es sta na el. Ten un disizon favorável pa es, Francisco pa ser impugnadu. Ka ten otu. Nu ten ki kai na real. Ka ten otu. Ô Francisco ta ser aseitu, ekipa di Francisco sa ta spera ki el ta ser aseitu, ki el ta pasa na Supremu i na Tribunal Konstitusional. I ekipa di Nué sa spera pamodi é última kartalha, karta, ki tene trunfu é Francisco ka konkore. Si Francisco ka konkore, tudu sistema di Kabu Verdi, prizidenti, visi-prizidenti, diputadus, tudu es, es ta atxa ki dja es ganha terenu, dja es ilimina kel omi ki é di povu. Francisco na paicv ka pode konkore. Nu ten ki kai na real. É kel-la ki é ses luta. Purki ekipa di Francisco sa ta spera un disizon puzitiva purki ka ten krimi i ka ovi fraude pur parti di Francisco. I si Francisco pasa, sei a favor a Francisco, Francisco ia ganha eleison. I Francisco ia ganha legislativa. Enton, ekipa di Nuias ka ten komu mas, ka ten komu mas, purki skandalu dja sta tantu ki dja es txiga na Tribunal Konstitusional. Foi milhor koiza ki es faze é leba paicv pa Konstituison i Tribunal Konstitusional, purki es sta xeiu di podridon. Nton já tribunal dja sta involvidu ku paicv. Nton Nuias Silva é koba se propi koba. Ten mas un alternativa di si nu para di nu analiza kuzê ki ta kontise. Abo go si Francisco ganha, Julion ta ba tribunal. E ten ki ba justifika. Si Francisco ganha, ekipa pode ta fazedu un inkéritu. Óras ki fazedu un inkéritu, ten ki ba fazedu un otu invistigason. Ten ki ba fazedu un otu invistigason. N sta na live, N ka ta konsigi odja. Ta ba fazedu un otu invistigason ki di tudu kes fraudi ki ovi duranti es époka di ileison di PAICV li. I ekipa di Francisco dja tene reklamason dimás. di fraude. Nton, sin ki fazedu ileison, PAIC ku Francisco, nhos obi ben li, ku Francisco komu kandidatu. Nau, N ka ta pode djobe pamodi N sta na live, si N djobe e ta sai. Xa N djobe, xa N djobe li na nha, N ka ta konsigi djobe-l pamodi N sta na, é un tilifoni ki N tene di sin di kel-li. Manda-m na mensajen privadu, manda-m na mensajen di Facebook. Manda-m na mensajen di Facebook. Kuzê ki ta kontise? Nton, Francisco Carvalho, óra ki badu pa ileison, modi ki Julion ta ba fiksa tudu es porkaria ki e faze na kadernu ileitural? Tudu kes militantis di paicv ki ka ser asetu pa ser asetu, kes ki pagadu pa torna podu. Nhos odja un perkursu, kadernu ileitural ta ba ta ba muda. Abo kadernu ileitural ta ba muda. Na Purtugal omenta 500, 100 pur sentu. Na Fransa omenta, minina fla sentu i tal. Na se ladu di se kadernu, na di sel, sentu i tal. Na Olanda fladu omenta xis. Na Merka omenta tanbe xis. Abo tudu kel trabadju na privadu, no, na privadu si, na privadu, ma na mensajen di Facebook. Axan odja. Para com isso, que isso. Dja nhos para di pô mandadu mensajen muito importante. Xan odja. Ah, ya, ya, nhos odja di gentis. Francisco Francisco txiga praia. Si nu kre Francisco, kuzê ki ten? Si nu kre txeu, kuzê ki ten? Si nu apoia-l, Janira ku Francisco, kuzê Deus ku ki nos. ten? Ela, gentis. Si el é di nos. Gentis, para di pamodi ti tinha tilifoni dje dje tinha Kuzé kuza ki ia da taki. tem Nu odja. Se el é di nós Francisco Carvalho Homem de povo Coração grande Se ele Para aí. Nhos odja. Francisco ke txiga praia. Gosi di ke txiga. Gentis, nhos odja. Sósi, Francisco dje, dje torna grandi dimas. Ah, nha gente, ta fazen ti txora, sa ta odja. Gente, nhos odja la, gente. Gente, eli ta fazen ti txora. Nhos se pamodi. N ta torna ripitir pa nu torna oial di novu, gente. Pamodi kel-li vale a pena. Nu odja. Para, xa-m pô-l asi. Para di. Para, N pô-l di otu manera ki nu ta oial midjor. Kuzê ki ten si nu kre fla. Nhos odja, nhos para li, N pô-l di nis pa nhos lé. Nhos lé la. Francisco ke txiga praia gosi li. Nhos odja. A un ora. É Francisco ke txiga Kuzê ki praia. Nhos odja la, ten gentis. si nu kre Francisco? Kuzê ki ten Ela ta rispeta si se nu mudjer. kre Na undi kes txeu? otus kandidatu pa poi ses mudjer pa Kuzê beja? ki ten Nu kre odja si nu kandidatus ta beja ses apoia? mudjeris. Gentis. Kuzê ki ten si el é di nos? Francisco Carvalho, Gentis. homem di povo, coração grande, si nu apoia. Na praia Maria nu ta xinte. É algen grandi, Forsa e omi grandi vontadi kabe nhos oia. Na Nu luta odja pa gentis. muda nos vida Sempre ku fé e kurajen. Gentis, nhos fala di pamodi ten ki poi kuza na Francisco tene puder ki N ka se ki puder ki Francisco tene propi. Dja nhos pode oia nha dóla di 7 mil, 7 mil kontu ki é 70, 70 mil kontu ki 70 mil kontu, 70 mil dóla ki es manda-m. Gentis, nu ta kontinua, nu ta kontinua na undi nu staba, gentis. Xa-m, xa-m konpartilha-l na nha pájina rápidu, pa N pode konpartilha-l na nha pájina rápidu. I e txiga dja ten un óra e sta na 6600 algen. Xa-m konpartilha-l pa óra ki N pô-l na nha pájina, bonba ta spludi pa tudu kau. Daniel Fonseca Tavares fla li sin li ki Francisco ben di São Vicente pa Praia, txiga kuazi a un óra i tal. I Daniel Alex kantu sigidoris ki sta gosin li? Sigidoris modi? Ma sa un monti di algen, ma para, xa-m na, na nha live, Daniel, Daniel, ku N ka sta kabesa no, é un monti di algen, sinon N ta, N ta sai di live, é un monti di algen ki sta na live, mos. Nha live é live forti, bo ka sabe pamodi live di voz di povo, sa 4000, duranti es live li, sima sta ta bai li, sa 4200 algen, xa mostra nhos, pa nhos fla pamodi ka mintira. Nhos odja di kantu algen ki sai. Alex ki sai li ku se brinku, kamizola di Afrika na petu, 4000 i tal, 4200 algen. Ok, nu kontinua. Nu kontinua. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin? Daniel Fonseca Tavares, pa N txoma-u pa bu pâpia sobri es asuntu li, bu ta pâpia na mensajen. Xa-m poi Daniel pa un es, kómu el ten mania, pamodi el é PAICV di kurason i alma, Abo bu ka bali un tiston Daniel Fonseca Tavares. Ma bo ka ten valor. Bo é militanti di paicv ki ta móre pa paicv. Bo é militanti di kes más dodu di paicv pa strau di lista. Nah, kel-li N ta txoma-u pamodi djentis. Kel-li go, Daniel go, oji go, oji go, pa e ka panha tilifoni, N ta ben faze un vídiu kóntra Daniel Tavares. Djentis, ali N ta txoma Daniel. Ali N ta txoma Daniel. Djentis, nu en obi li. Nau, nau, poi kambra la pa mi, kel-li go nunka N odja na nha vida. Alex. Nau, nhu poi kambra. Nhu ka ten ki sukundi rostu li. Anho, anho é PICV original. Odja li, dja poi óculos. Eli, xa-m faze un pergunta li. É verdadi ku sta nel ô brinkadera ki bu nomi ka sta na lista? N ka sta na lista, ka sta. Pamodi ki bu nomi ka sta na lista? Abo kanta anu eu ten di PICV? Desdi 77 N txiga Merka mi é militanti. Desdi Di bazi, ka nha nomi ka sta la. Desdi mi, desdi kantu? Torna ripiti. 77. Desde 1977, N tinha 2 anu. Abo, não, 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 para, não, para, não, para, para, para. Não, para. 77 PICV ka existiba, existiba PIGC ki Sim, mi mesmu ta PSC, mes dipôs ki ben ki muda mi ben pa PSC. Mi la na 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 90 kantu Pedro staba Pedro staba dja dja perdeba ileson kuza mi logu N toma boti mi era númeru 1 di di PSV li. Ah, na Merka. Bo ki era, bo ki era númeru 1 di PICV li na Merka kantu. Ah, mi ki é númeru 1. É, mi, nos un monti rapazis ki gosta ki sa apoia Nuías. Ami mi ki é úniku ki sa apoia Francisco la Merka li. Nton bu nomi ka sta na, na lista di PICV? Nomi ka sta na lista, ka sta na lista. Pamodi ki bu nomi ka sta na lista? Bu, bu pidi desvinculason? Ami é Francisco, sta ta nomi, klaru, sta ta, Abo, kuzê, dja bu faze riklamason? Não, ainda nunca fazi não, nunca fazi. Não, bu ten ki fazi riklamason ke ke é muito importante. Alex, ali. Ah. Ami txiga Merka na 77, rapazinho di praia, mi stevi baxu bandera di independência, ok? Por isso ki mi é kontra bandera di di Cabo Verde. Te un bes, ok? Dipôs, ami ami kes PS, PSV di coração, ami cabralista, ami é Cabral, ok? Mi é Cabral, mi ka ta muda. Ya, agora go no, mi di bu lista, mi kela nka ben sabe, di lista ku tradu kela ka pode ser men. Dja dja manda dja manda djobe la na praia, dja manda djobe. Ok, nton forsa la bu kontinua na bu kondison. Obri obrigado pa pa tudu kampanha. Bo bo é Cabo Verde, ami PS mi PSV go. Ya, ok, ok, nton forsa, ok. Obrigado, ah. Nton ta ki, Obrigado mesmo, pá. ta ki, ta ki. Gente, kel é só pa nhos tene noson, kel é só pa nhos tene noson di kuzê ki Ekipa di Julion Correia Varela, Nuias Silva faze pa PAICV. Purki u ki nu sa ta odja ta kontise na PAICV, kel-li nen na nen na tiatru, nen na palhasaria nu ka odja. Daniel fla el éra militanti di PAIGC na 1977. Kantu surji 2000, bon, mi N konxe-l, pur isu ki N pô-l na live pamodi el é más dodu di ki tudu algen na PAIGC. Ami, nhos odja, el fla ki pasadu di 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 PAIGC pa PAICV, El fazedu tranzison di militantis di partidu di PAIGC pa PAICV, kontinua militanti y el éra númeru un na 90 kantu Pedro Pires perdeba ku Carlos Veiga. El éra militanti. Dja vota na tudu, dja vota ku Zé Maria Neves, Dja vota na Zé Maria Neves ku Filú, ku Cristina Fonte e Zé Maria Neves ku Filú. E vota ki Zé Maria Neves ganhá presidência. E vota também na kantu Janira ganha ku Filú e Cristina Fontes, primeira volta, e Janira ku Filú, segunda volta. E vota. E vota na 2021 ke ke kantu Janira sai es es skodje Rui Semedo Ma pa el pode ser eleitu tinha ki tinha un ileison si kre Rui Semedo baba el so. El tanben e vota. Agora ku Francisco Carvalho es tra-l di lista. Dja ba djobe se nomi si sta la Cabo Verde. Ai el nunka e djobeba se nomi si sta la Cabo Verde. E Julião Correia, Deus ta djuda ki Francisco Tribunal Constitucional ta toma un disizon sensatu, kuretu, na undi ki i Francisco ta kandidata, ta kontuina, ta ganha. Julião Correia Silva, não, Julião Correia Varela e ten ki xinta na banku di reu, e ten ki xinta na tribunal pa presta tudu kel konta, e ka konputênsia, e ten ki presta tudu kes falkatrua ki foi fetu na sekretaria, purki kel-li ta bai pa tribunal konstitusional purki e mexi ku 30, mais di 35, mais di 33 mil militanti e di un partidu ki goberna Kabu Verdi antis di indipendênsia, pa Pedro Pires, di, antis di indipendênsia, antis di demokrasia, pa Pedro Pires, e ku Zé Maria Neves pa 15 anu na governu di Kabu Verdi e gosi li e ku 15 kambra, Julião Correia Varela e ten ki xinta, gentis, é lei u ki Julião faze dentru di paicv pa benefisia Nuias Silva. Razon di tudu es falkatrua dentru di paicv é pa benefisia Nuias purki Julião é sekretáriu, Nuia é visi-presidenti, Rui Semedo é presidenti. Nton es ka kre pa ten pa otu kumitiva toma paicv. Es ka kre aseta dimokrasia, es ka kre aseta ileison. Es ka kre ileison ku Francisco, porque Francisco ta ganha. Agora tem um questão li sini muito importante, pa N termina live, gente. Um questão muito importante, muitíssimo importante. Nhos obi li. E equipa di Nuias ka sa ta preocupa ku ileison di paicv. Nuias Silva Julião Correia Varela, Rui Semedo, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, Olavo Correia, tudu kel ekipa ki sta a volta di Nuias, a es es ka kre pa ten ileison interna dentru di paicv ku Francisco. Es kre ganha na sekretaria. Agora en plenu sékulu 21, ki dimokrasia dja toka tudu kutelu, a es es ka kre dimokrasia na Kabu Verdi, es es ka kre dimokrasia na paicv, purki dimokrasia na paicv e Francisco Carvalho ta ganha paicv, ki dja ganha propi, ki sta tudu ganhadu, i Francisco Carvalho sa ta ganha Kabu Verdi. ki é primeiro ministro, maioria kualifikada. Enton, monti di pulítiku, pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianu, nu ten otus perkursus pa nen kóre, nu ten otus kuzas pa nen pa nen trabadja nel. Francisco Carvalho ta poi pulítikus na kadia. Francisco Carvalho ta poi pulítikus na tribunal pa divolve dinheru di nos, di povu di Kabu Verdi. É pur isu ki nos tudu kabuverdianu. Francisco ka papia kela. Nhos sabe pamodi ki Francisco ka papia kela? Pamodi é ka ora de papia. Ami gosi N ta papia pamodi mi N odja futuru. Ami N ta odja futuru. Francisco ka pode papia kela komu un kandidatu. Purki so se imajen é grandi. Si Francisco abri boka ke fla kela é, é, é bomba. Nton ami dja N odja kela na futuru. Francisco, primeiro ministru di Kabu Verdi, Kenha ki é responsável di obra di stadu koku dinheru e ta ben poi pa tras. Praia Leaks ki sta na tribunal. Praia Leaks sta paradu. Ten ki labantadu inkéritu, ten ki ba djobedu tudu kes terenu. Tanben TACV, dinheru ki Ulisses injeta na PAIC, TACV, ki ka sabedu mo ki TACV fika. Bendedu, tomadu, kunpradu, é tudu barajadu. Kel Kabu Verdi interu ilhas, e ten ki ba djobedu. Kes tudu negosiason Pur baxu di meza di dinheru ki entra, ki tomadu, dinheru di meiu di turismu, di meiu anbienti, di tudu kes kurupson resenti di guvernu di mpd. Gentis, Kabu Verdi prisiza di un lavajen di kes pulítikus, es ta ba xinta un monti diligadus, diretores, dirijentis ki ta jeri dinheru, moku ten ki ba xinta na banku di reu pa splika na undi ki dinheru bai, kuze ki fazedu. Purki duranti 9 anu, sa ta ben ten 10 anu di PA, di mpd, Ulisses ka faze un obra. Na undi ki dinheru bai? Nhos risponde-m. Anos nu ka odja un aeroportu novu, e tudu aeroportu é Zé Maria Neves ki faze. Nu ka odja portu, portu é só di Maio ki fazedu, Tankadja, ki é un padasinhu, portu Maio ka fazedu, Maio tinha se portu, ba fazedu kebra onda. Nu ka odja tanben avion, nu ka odja kantu Boeing nu tene, nu tene un 737. Un bes nu tinha 2 Boeing i 757, nu tinha 4 ATR i nu tinha un Twin Otter, nu tinha un Dornier. Pa mi N trabadja na TSB. Nton tanbe kel dinheru di ospital, kel ospital ki es tene ki dadu 50 milhons di euro pa faze kel ospital na Praia. Pa N poi nhos, pa nhos odja. 50 milhons ki Van Berg, ki ki é fiskalizador di di konstrusons di ospitais na mundu interu ki Europa ta finansia, Nton el e diretor di prugrama es entrega Kabu Verdi 50 milhons di euro na undi ki kel ospital ta serba fetu na praia di Rais na na kapital di Kabu Verdi di Rais ki ivakuason zeru i e tinha 200 kama di internamentu prujetu tudu fetu Ulisses Correia Silva ka mexi nel. Durante anos. Agora também kel 400 milhões di euro ki dadu, nhos obi, 400 milhões di euro ki dadu na polítika azul di mar, di akordu di peska, anos nu ka odja, nu ka odja barku, Nu ka odja indústria, fábrikas di nu ka nu ka odja nada. Kel-li N sa fala nhos sô di kel resenti, N ka sa fala nhos di kes otu tudu mandatu, tudu dinheru nau. É dinheru ki é uma bazukada ki nunka mais dja kaba ku ki Olavo dise. Nhos obi muitu inpurtanti, muitísimu inpurtanti, tudu promesa ki Ulisses faze, tudu dinheru ki entra Kabu Verdi sta tudu gravadu, sta tudu metedu na inkéritu ki na prusesu ki ki sin ki Francisco axu eu ganha ten ki ba labantadu tudu pur isu ki N kre fla povu di Kabu Verdi Txeu nhos ki gaju manda-m gosi li nhos para di gentis pa mi N ta sta senpri algen ta manda-m txeu kuzas nhos sa ta odja i nton kuze ki ta kontise po txeu algen sa ta faze live kontra mi dja N tene-l Dja N tene-l ti ki N publika-l. É kuza di Francisco. Nton, kuzê ki ta kontise? Kabuverdianus i kabuverdianas, sa ta ben tirmina live. Francisco é ka só salvador di Kabu Verdi. Francisco é lei di Kabu Verdi ta ben ser kunpridu. Francisco é pulítikus ki tene dinheru di povu ku prédiu, ku enprezas, ku indústria na Kabu Verdi, otu ku dinheru fóra di país, ku ku mansãu, tudu na kusta di povu. I kes dinheru ten ki ser entregadu moku. Kel-li é un di kes manera di arikada dinheru. Tudu dinheru ki pasa pa Inspeson Jeral di Finansas i tanben pa Tribunal di Konta, ki ten dadus di repõe dinheru purki obras ka foi fetu, dinheru foi resebidu pa guvernu, guvernu di mpd, Ulisses Correia Silva ten ki responsabiliza i Olavo pa poi dinheru pa tras. Nton Francisco sa ta ben toma kel ki nos mpd toma, kel ki nos governantis toma, kel ki kes pulitiku sa ta vive del. Purki u ki sa kontese na Kabu Verdi, Francisco odja Kabu Verdi riku. Kabu Verdi é ka pobri. Kabu Verdi é riku. Kabuverdianus i kabuverdianas, Kabu Verdi é riku. Francisco dja odja rikeza di Kabu Verdi ki sta ki sta mal distribuidu. Kuandu Francisco foi ta poi avion 5 kontu, barku 500 skudu, é pamodi e odja na undi ki dinheru sta. Francisco é ka dodu, dja ka studadu. Nton kabuverdianus i kabuverdianas, nos nu ten ki sta priparadu djuntu ku Francisco. Nu ka nu ka ten otu disizon. Tudu militantis di PICV ki sta ku Francisco, nu ka ten otu disizon. Ka ten akordu ku Nuias. Ka ten akordu ku kel ala direita dentru di PICV ki é di Nuias. Anos é skerda, anos é povu, anos é kultura, anos é idukason, anos é saúdi, anos é transporti, anos é rabidanti, anos é piskador, anos é agrikultor, anos é imigranti, anos é tudu kel ki ta da povu kumida na meza. Anos é ka nogósiu, anos. É kel ki ta da povu vida i ki ta da povu saúdi, ki ta da povu futuru i nova jerason. Nton é ku Francisco, militanti di paicv. Si Francisco pur kurupson e foi suspendedu, tudu militantis debe suspende di paicv djuntu ku Francisco. Kel-li ki é un kanpanha. Paicv ta da ta kaba. Nu ta mostra-s pamodi ki ta manda é nhos. É nhos ki é paicv, ka Nunes e ka Julião, é un grupinhu ki es ta fika kel. Kel é un. Ma anos nu ka kre kela. Anos nu ka kre pa paicv kaba. Anos nu kre pa kore ku bandidus di paicv. Nu kre pa kore ku kes kuruptus dentu di paicv. Nu kre pa kore ku kes elite dentu di paicv. Pa limpa-s moku. I tanbe pa kes algen ki sta djuntu ku es, txeu des ki sta ta apoia kel kandidatura di disgrasa di paicv, txeu des, es é inosenti. Nu ka ta abandona-s. Purki txeu di es é algen ki ka sabe kuzê ki es sa ta faze. Es é irmon di otu militantis, prinsipal militantis di bazi. Purki militantis di bazi ka sa fika ministru, ka sa fika diputadu, ka sa fika nada. Agora, Filu, Kristina i Júliu Kureia i i Júliu Kureia, Julion, no, Júliu, Júliu Kureia, Julion i Kureia Silva, Júlio Correia, nhos oi, es é só Correia ku Silva, Nunes Silva, tudu es moku! Kes algen la ka pode sta na ninhun puzison dentru di paicv. Es ka pode sta dentru di paicv. I dispos, txeu des nen prizidenti di kanbra ka merese sta. Txeu des nen prizidenti di kanbra ka merese ser. Nton, paicv sta na un lavajen. Paicv sta na un klinajen di di linpa paicv. Ou Francisco ta faze es trabadju, ki é un responsabilidadi di nos tudu, purki nos povu, nhos odja ki na nha live N ka ta papia di povu. Pô, no nu ka sa vota. Mi sen papia di povu. Mi sen papia di algen ki ka, ki ka ta vota, ki sta djuntu ku mi. Nau, mi ka sa papia ku es. Mi ka ten tenpu pa es. Ami sa ta papia na militantis di paicv, kes ki tradu nomi di lista, tudu ten ki ser reklamadu. Ten ki djuntadu, konpiladu prusesu. Purki es sekretaria di paicv é, é sekretaria mas koruptu ki dja izisti na Kabu Verdi. Ka ten nun sekretaria na Kabu Verdi mas koruptu ki kel ki sta dentu di paicv la. É tantu koruptu ki stadu la na Tribunal Konstitusional. Di kel-li nunka nu odjaba. 50 anu di dimokrasia, 50 anu di indipendensia, 30, 35 anu di dimokrasia, nunka nu odjaba kel-li. Paicv, Quem te viu, quem te vê. Gósi é óra di mudansa. Francisco Carvalho. Tudu nhos ki sta li, nhos konpartilha es live li. Purki Francisco fla pa nu intensifika. Nhos odja, tudu algen ki sta li na live, algen ka sai di live. Nhos sabe pamodi? Pamodi nos é un só. Nu ta movimenta en bloku. Francisco txiga di São Vicente gósi li. Nton anos é un só. Un Kabu Verdi para todos. Viva Francisco, tudu algen da un dedu pa altura pa nu selebra nos lider Francisco Carvalho, o Cabral nasceu em Cabo Verde, o horizonte nasceu, o sol nasceu, oxigênio de Cabo Verde, vida e saúde, educação, segurança, família. Francisco é úniku pulítiku ki dja surji na Kabu Verdi ki se mudjer ta ba resebe-l aeroportu en plenu tilivizon es ta konprimenta di beju. Nunka Noé Pedro Pires fazeba kela. Noé Pedro Pires nu ta pô di ladu, ma Pedro Pires é di kel tenpu. Pa Pedro Pires é di otu tenpu. Nunka Noé Zé Maria Neves ba resebedu pa se mudjer pa da-l beju na aeroportu. Nunka Noé Carlos Veiga ba resebedu pa dadu beju na aeroportu. Nunka Noé Ulisses ba resebedu pa da beju na aeroportu. Nunka Noé Nunes ba resebedu pa beja se mudjer. Nunka Noé ninhun prizidenti di kanbra beja se mudjer na aeroportu ku tilivizon, ku tudu kuza pamodi txiga. Nha jenti, ki mensajen mas ki nhos tene pa nhos konprende ki Francisco é un ómi diferenti di ki tudu pulítiku ki dja surji na Kabu Verdi. Nen diputadu ka ta resebe ses mudjer ku beju. Francisco é estável. Francisco é ka puteru. Agora, nos político ki ta ba recebe-s é pixinguinha, ki ta ba recebe-s é ses rapariga, ki ta ba recebe-s é tudu kunpradu. Ses mudjer ta sta na kaza, tudu enkadjadu, tudu skondidu. Francisco ta anda ku se mudjer li na Merka, ku tudu mundu dodu na Francisco. N bai na se mudjer, N fla-l sin, Toma konta di Francisco, el sta kansadu. Mudjer fla-m sin, Mos, el sta ta anda ta durmi. So kansera. Pamodi ki N xinti konfiansa di bai na mudjer di Francisco pa N pabia ku el? Purki kuandu bu ten un bon rei, rainha é midjor di ki rei. Mudjer di Francisco, ki tene Francisco ku kel tudu puder la. Mudjer di Francisco é ta kalma-l, é ta stabiliza-l, purki es es é kel algen más íntimu di Francisco. El é ka se fidju. E ta deta ku el, e ta sta djuntu ku el, e ta txora djuntu ku el, e ta dizabafa ku el. Mudjer é konselheira do rei. Rei, últimu algen ki rei ta obi ku el é se rainha, ki é se mudjer. Nton, ninhun pulítiku di Kabu Verdi nunka aprizenta ses mudjer djuntu ku es. Pedro Pires ta staba go i kel ofe la i kel kel mudjer txoma Adelcia Pires. Adelcia Pires tudu algen sabe ma é mudjer di Pedro Pires, senpri djuntu es ta brasa ma es é di otu tenpu, es é es é di tenpu antigu. Bu na tenpu antigu ten txeu respeito. Pulítikus di Kabu Verdi gosi é só diskaradu, bandidus, puterus, taradus, duentis ki ses mudjer bu ka ta odja. Otu nen e ka kazadu. Francisco nhos ka ta konpara kel. Nton pur isu ki N ta fla nhos Francisco é un dádiva pa reprezenta povu di Kabu Verdi. Ka ten tadju, nhos ka ten tadju mas ku Francisco. Francisco dja da prova di tudu manera. Francisco ka ten tadju. E ka ta samuka, e ka ta bibi, e ka ta droga. E ka ta sta na paródia. Nton Francisco é nos soluson. Tudu algen ki sta ku Francisco, na undi Francisco bai, nu ta bai djuntu ku Francisco. Gentis, nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? Tudu algen ki sta ku Francisco, na undi ki Francisco bai, Alex ta bai. Pamodi ami N ta kunfia na Francisco pa lidera. Ami, si Francisco ba lua, N ta ba lua. Si Francisco ba na undi e bai, si Francisco ba konkore pa presidenti di Guiné, ki se ten xansi de serba ministru na Guiné, N ta ba viveba la Guiné. Na undi ki Francisco bai, pamodi e ta da-m konfiansa. Francisco ta da-m stabilidadi, purki N sabe ki é ka nha interesi, ma interesi di tudu. e para todos, principalmente nos imigrantes. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noite, muitu boa tarde. Nhos konpartilha es vídeo li, porque kes é kes vídeo ki ta fri nos inimigu na kurason, pamodi é verdadi. Verdadi é un arma ki bu ka ten diféza pa el. Tudu ki N papia é verdadi. N ka, N ka, N ka akresenta, N ka poi vírgula, N ka da, N ka. Tudu ki N papia é verdadi. Agora, sô ki txeu algen ka ta konsigi papia verdadi pamodi verdadi ta rabenta tudu i todus. I verdadi ta pô-u kria inimigu ki ta vive kóntra verdadi. Nton, ekipa di Nuias é un ekipa di inverdadi. Apoiantis di Nuia, nhos ta vive na inverdadis. Nhos ka ten power purki nhos ka ta vive na verdadi. Nhos sa ta manipula tudu i e ta afeta na nhos na nhos vida kotidianu, na nhos relasionamentu ku maridu, ku nhos fidju, ku nhos familia. Nhos ta fika ku vergonha purki nhos ta sta so na manipula. Anos nu ta papia verdadi. Anos é Francisco. Riba la, Novo Cabral. Viva Cabo Verde, viva independência, viva liberdade, viva povo, viva crianças, viva mudjeres, viva homens ki ta trabadja pa ki mantém Cabo Verde. Político sempre destrui Cabo Verde. Kes políticos ki nu tene la, N ka sa falau di Piro Pires, kes político di 90 pa gosi li, kes é um desgracia di Cabo Verde. Si tudu ki sta ti gosi li é es ki planta-l. É, é, é Carlos Veiga, é Ulisses, é, é Zé Maria Neves, é Ulisses. É um, tudo es. Até ki Zé Maria Neves faze algun kuza. Mas, gente, desgracia ki foi fetu. É txeu. É txeu. Fazedu sin, ma fazedu mas disgrasia di ki koiza dretu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es live. Un beju grandi pa nos tudu. Txau, txau, txau.